Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe djaluna, un siman nobo. Pa nos ta un placer y tambe na nomber di Smith and Dollars Coffee nos ta brinda hunto cu bo manera semper pa desea bo e bon siman aki cu un dushi koffie cayente. Sigur cu si, nos ke yama bo felis mainta, moro moro, balanta fe soño, pa corda cu awe ta un otro dia mas baha di regalo, awel ta ora pa bisa Papa Dios danki pa un otro dia. Bendiciona e dia di awe un bes mas pa bo y bo famia y naturalmente nos mainta ta desea bo tur cos pero tur cos bon awe riba un siman completamente nobo. Luna a habri nobo esey ke mencionan cu manera cu boso sa augustus habri esey ke men cu nos ta bay prepara pa nos otro edicion social Ivan di Ban Scol Bek. Si, awor ki ya caba hopi di maestronan ta preparando pa e scol e aña di scol nobo y tambe Nos mayornan ku tambe ta preparando i nos muchanan i vooral muchanan ku ta bai hasi esaki pa prome biaha. Oh yes, esei tambe nos ta bai kompañá tantu skol básiko komo sekundario. Nos maita ta bai purba di ta den vários distriktonan pa asina aki nos mustra e prome siman di skol. Pero meta di esaki ta Ivan pa nos mustra e situashon hopi bes ku mayornan no sa, pero kada skol tin su maneho no, kada skol tin su vishon. Cada scol, kisas mayor no sa, pero no ta tur scol ta diferente. Tur tin otro forma con anan ta duna les, con nan ta presenta cierto materianan. Tin di nan, por ehempel, ta bay cu bus na cierto materianan, vaknan cu bo haya, nan ta bay mustra bo e real thing. Ke hasta tur e cone antes no ta existi. Awo, scolnan bira mas moderno, borchi no ta existi mas den klas, Awor aki bo ta haya Smart TV. Juist. Ke men tur e kos aki nos ta bai mustra bo kon dinámiko awendia enseñansa ta. Eksaktamente. Ya, nos tempu ta bira moderno i nos tambe tin ku sigui huntu kuné. I mas ainda. Anke tin hende no ta gusta, no? Ya, pero bo tin ku. Tin hende gewoon no ta gusta di ta moderno. It's about time. Bo no por keda pega trinta, kuarenta aña den tempu. I bo sa hopi bes teknologia ta ei pa yuda bo. No hasi bo bida mas kompliká, sino yuda bo. Ta simplemente ta cuestion di siña. Y wanneer tu cos bo por siña hoy-en-dia, hasta tecnologia ta asina fácil cu bo por siña el. Si e muchanan ta bay escuela y prome biaha nan ta bay siña el, abo tambe por. Exacto. No, esey ta berdad. Esey ta nos bay cuminsa asina ta nos ta invita bo. Join nos den e tremendo transmisionnan cu nos ta bay tin special di nos mainta hunto cu nos muchanan di scol cu ta yega pa prome biaha scol y esnan nos tende con e preparacion manera cu bo a bisa. Cada, cada scol tin su forma, cada scol tin su conan. Bon pa nos tende esakinan. E bo sa ta bunita tambe pa wak ora ku e muchanan yega skol, kon skol ta risibí nan e promé dianan di skol. Pasobra kada skol tambe tin su forma kon e ta risibí e muchanan ku mi ta haña hopi leuk. So antes ya bo sa tempu nos seuf Ivan ta baha bo bai yora nomás pero bo ta bai skol. Anto awoki no, awoki ta ful un proseso, sa e mayornan por loop mee te ora ku e mucha drenta klas. Vooral si manera Ivan a menshoná si ta promé biaha. Skol sekundario tambe ta un otro etapa nobo den mucha su bida, no? E ta bai kuminsá un skol kompletamente nobo, por ta no ta tur su friends esnan ku a bai skol kuné ta bai mes skol. Ke ta ful un proseso, pero skolnan ta ser leuk. Tin skol òf tin instansianan ku ta yuda e transishon aki bai mas fásil? Spesialmente muchanan ku ta bai peuterschool, ku nan ta bai bira bai kleuterschool. Hopi biaha tin un transishon ta tuma lugá. Modo ku e mucha na kaminda ya kaba promé ku drenta fakansi, nan a bai nan skol nobo, mira kon e ambiente ta, tin ku ta bisa no, tin bia ku ta bisa si, pero esei ta kosnan ku nos tur ta purba hasi pa e ta mas I di kleuter pa eerste tambe ta otro proseso. Eksakto, esei ta otro. Esei tambe bo ta laga tur e chikitin atras e ora nan di konsiderá bo, ha, bo ta muchu tiki mas grandi. Ken tur e proseso e pero tin skolnan ta hasi el ku kanto, ku baile, ku muzik ora muchanan yega, ke men i nan tin asta tin skolnan tin asta un foto booth pa mayornan por saka potret pa wara esaki komo rekuerdo. Imagina bo kon moderno kos ta bai awor aki. De uniko potret ku mi tin, mi eerste schooldag. Aña diesnuebe sesenta i sinku. Ainda bo tene? Si, mi tin bisk'é un kaminda. E ta un kaminda, e ta un kaminda guardá. Mi eerste schooldag, te net ku holandes. Si. Mi eerste pará ku mi kason artiko, spat ku mea, ku mi tas di bleki. Lunchbox. Si, tas di bleki, pasobra e mester bleki pa kuida e termo den dje, asina mes e termonan ta kibra. Nos mes ta kunga ku e termonan. Tur kos ta bai ku su tempu. Claro, pero awor aki nos mainta ta prepara, sa esaki ta e luna cu nos ta bay compaña bo tambe, tur e maestronan danki pa tur e escolnan cu ta cooperando, tambe mi ke duna un danki na tur e mayornan pasobra ta pidi autorisacion di mayornan, e muchanan tambe cu ta bay tey den programa, nos ta bay tini tambe hasta gruponan cu lo bay baila, otronan lo haci otro tipo di demostracion, pero scolnan ta cla pa ricibi e muchanan. Esey mi sa cu maestronan hopi di nan ya caba a laga pa di vakantie. Anto nan a kuminsá prepará skol. Pasobra ya tin skolnan ku ta dekorá no, pa e wèlkòm pa e muchanan. No ta e dianan di dekorá, nan ta dekorá promé ku skol habri. Eksakto. I tin skolnan tambe ku mester di e mantenshon ku no a tuma lugá den fakansi. I ora skol habri, maestro ta topa ku e mesun situashon ku a pidi pa kambio, pidi pa drecha, pero tòg esakinan no a tuma lugá. Ta kosnan ku nos a tene na komo tradishon na tur. Ora school habri. Pero nos ta e parte gubernamental. Exacto, exacto. Sin espacio mucho riba dje. No. Bueno, fin di siman a bai bon. Ta tin un festival na Centro di Barrio Brasil. Festival a bai super bon, loke kuma mi por a wak riba medionan social y algun friends ku ta comparti tambe potretnan, videonan. Pero akinan nos tin ku tog duna akinan un Un palabra di pronto recuperacion na nos amigo semper ta bishita nos tambe, Percy Shandor. Percy, mi sa cu semper bo tambe ta pendiente di nos mainta. Percy ta den hospital, e ta bayendo bon, ma comprende cu el a tin cu haci un operacion. E dianan aki ta temporada hopi calor, nos ta e papia di dje disi ki rato atrobe. DVG tambe ta bolbe haci un anuncio di esaki. Nos ta den e temporada di horcan y e temporada di horcan ta bini cu su temporada di calor. Nos tin hopi biento berdad, e dianan aki tin hopi biento, especialmente e fin di siman of ayera a pasa un ola tropical pasa bay pabou y e ola tropical aki no a haci mucho efecto cerca nos aki na Aruba pero solamente biento. Biento si ta duro e dianan aki y e ta bin hunto cune calor tambe. Pasobra e aire aki ta un aire cayente cu ta cu ta pasa. Y esey ta atencionnan ta worde duna hopi na nos hendenan pa cuida nan salud. Especialmente nos hende grandinan especialmente. Cuida bo salud pasobra e temporada di calor ta bin cu su cosnan cu bo no tene cuenta cune e ta dal duro y Tur tur hende mester tene cuenta pa bebe hopi hopi awa. Por cierto, si bo wak bon riba kalender, por ehempel, ku bo ta wak diferente kompania di utilidat ta hasi propaganda aki, no paga, nos ta hasi un poko propaganda pa nan awo, pero nan mes ta pone ku e kalender di kalor ta kaba te ku òktober, ke men ainda augustus, sèptèmber ta bai ta kalor. Tene kuenta ku bo tin ku bebe hopi likido. Ki nos ta bisa likido? Ami ta preferá mil biaha si, Ivan. E awa ta e kos di mas importante. Pasobra tin otro likidonan, lamentablemente awendia bo ta hopi suku den nan. Esei tampoko no ta bon shona. Vooral pa nos muchanan tambe ku skol di kuminsá, purba di di siña muchanan bebe hopi awa. En bes di juice, en bes, nos no tin nada kontra, pero nan tin hopi suku, Ivan. Anto esei tampoko no ta bon. Pero awa, maskotanan tambe, ku bo tin maskotanan shona, e maskota no por bai habri e kranchi i yena su baki di awa. Abo ta responsabel pa maskota, pone su awa tambe p'e. Pasobra e tambe ta sufri di e parti di heat. E tambe por haya heat stroke, no? Bestia tambe ta bira malo. Ken tene cuenta cu di awoki augustus y september ta temporada di calor. Exactamente. Y e ta birando mas y mas activo y a caba tin tres disturbio den riba Laman Atlantico. Eseinan den binticuatro ora esakinan a lanse. Y te ainda niun di nan no ta mucho activo, pero tin un cu a sali bani Africa ahi. Tin hopi chèns ku e por bira un un depreshon tropikal, p'e bira un tormenta, p'e bira un horkan. Tin hopi chèns p'esei ku lo bira eigentlik e promé hopi mas fuerte. Nos ta keda pendiente pa esei. Dios laga naturalesa disidí otro pasobra daño so e ta hasi. Claro ku si. Sin mucho mas, nos ta kla? Nos ta kla. Nos ta kla pa kuminsá? Laga nos ban un rato riba e parti di nos mainta informativo. Durante entrevista ku na SVB, Edwin Jacobs a informá rekuperashon di binti bintidos a mustra ku ta positivo na fondo i reserva. Ademas a ta informá Pa kalkulá e aña, e ta kalkulá na aña 2029 i aña 2030 lo tin surplus. Edwin Jacobs ta konta nos mas di esaki. Nos ta mira ku e rekuperashon ekonómiko ku nos a konosé despues di 2022 padilanti ku tenia ta mustra ku nos nos ta den djele, ta koperando positivamente na e fondo, den sentido ku e fondo konosé surplus. Surplus ta bai den reserva, un reserva ku ta bai ta presente pa momento ku bo tin ku kuminsá usa esaki. Nos ta kalkulá, esei nos por mira den e gráfiko akinan, ku pa aña 2029, 2030, nos tambe tin surpluses, 25 ainda nos tin surplus, 26 ta bira ménos, i ta keda baha. Pasobra e kantidat di penshonado ta sigui subi awor ku nan ku edat a stabilisá na 65, ta drentando un promedio di kasi 1000 penshonado pa aña aserka i ta oumentá bo gastunan. Bo entrada ta bai keda krese, ta bai keda krese, pero bo gastunan ta krese muchu mas rápido ku bo entradanan, pues bo ta bai ta den défisit. E e liña aki ta mustra bo reserva mientras ku bo tin surplus, e ta hink'é den bo spaarpot, esaki ta mustra ku bo spaarpot ta subi i bo ta kuminsá wak ku den añanan 30 bo ta kuminsá kome di bo spaarpot i nos ta kalkulá ku rònt e aña 40 bo spaarpot ta bira bashí. Entonces e ora ei bo por bisa nos tin mas o menos 15 aña nos tin reserva te awor ki nan e kalkulonan ta mustra. No ta nifiká ku nos ta sinta wara e 15 aña yega, pero ya kaba nos mester kuminsá pensa riba kiko nan nos ta bai hasi pa nos keda mantené e fondo di penshun akinan pagabel, ta na interes di pais Aruba. AOV ta un riesgo pa pais Aruba, si pais Aruba no por mustra e kompanianan ku ta evaluá nos kredibilidat finansiero, nos no por mustra nan ku gobièrnu ta atendé ku e problema, bo ta bai haña bo ku bo ta bai paga interes mas altu riba debenan ku bo tin ku hasi den pa pafó. Pues ta importante e pa nos keda mustra ku nos ta keda atendé, e intenshon mester ta ku bo ta keda move e bo spaarpot kada biaha mas leu pa asina e dura mas hopi posibel. Pero por lo pronto e situashon no ta un situashon ku agudo ku mester medidanan drástiko inmediatamente. Danki, Edwin, pa e informashon. Nos ta kontinuá e nos ta den e temporada di horkan i huntu kuné ta bini e temporada di kalor. DVG ta pone énfasis riba kuido spesialmente pa e gruponan vulnerabel den nos komunidat. Kuidonan ta keda Temporada di kalor ta konsientisá tur aña riba e mesun tópiko aki. Nos ta pone atenshon riba lokual ta esnan mas vulnerabel. Di e kaso aki nos ta pone hopi atenshon riba e adulto mayor i riba e muchanan. Nan ta esnan mas vulnerabel, dus ora si bo tin adulto mayor den bo kas, bo tin mucha, perkurá pa nan ta mas tantu posibel den areanan ku ta ventilá, ku tin aire ta sirkulá. Si bo no por tin airco sindí pa nan, bo sa perkurá ku bo tin bentana habrí pa aire ta sirkulá. No Aruba nos tòg nos tin hopi bientu ku ta minimalisá un tiki e kalor i tambe perkurá pa nan tin hopi líkido pa nan bebe, hopi awa. Den kaso ku nos ta papiando di awa, no no refresko, no juice ku ta kontené hopi suku, pero mas tantu awa ta hopi importante. I pa hendenan ku ta hasi labornan den solo òf hendenan ku ta hasi ehersisio, nos ta konsehá nan tambe pa ta konsiente ku ta hopi kalor, pa nan bebe sufisientemente awa i tene kuenta ku si bo ta pa hopi ratu den e solo i den e kalor bo por haña un heat stroke. Dus si bo ta kuminsá sinti bo mes diripiente bo tin doló di kabes, bo ta sinti bo por ta bo por kuminsá saka bo kurpo ta kuminsá bira duizelig, bo kueru ta kòrá, bo ta soda mas, bo kurason ta bati hopi duru, esakinan por ta señalnan di un heat stroke. Entonces e ora si bo ta sinti bo mes ku bo ta birando malu òf komo kolega, amigo, bo ta wak ku bo kolega ta birando ta mustra ku e ta malu, perkurá pa hib'é na un espasio unda ku e ta pafó di e solo, dun'é un tiki likido pa e bebe. Si tin paña ku awa pone esaki rònt di su nèk purba di baha e temperatura pa e por sinti su mes un tiki mas mihó i si bo ta wak esaki no ta mehorá, yama pidi pa asistensia médiko den e kaso aki. Esei ta lokual ta ongeveer e puntonan di atenshon ku nos ta duna pa den e temporada, pero temporada aki sigur ku ta hasi hopi kalor pa nos ta konsiente di nos salud tambe. Eksaktamente, ta kosnan ku nos tin ku keda tene kuenta kuné, kuidonan ta keda stimulá pa medidanan preventivo, asina ta a tuma nota di esaki, bo por subi e página di DVG i bo ta haña mas informashon. Papiando di kalor, ban wak un rato kiko e situashon di tempu tin pa nos awe. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist, situa den Cayena Mall na Dakota y nan telefon ta dos 90 20 20. Cu salida di e prome rayonan di solo pa seis ora y 27 awe mainta, nos ta desea bo un bon siman. Awe ta djaluna, 4 di augustus, y esaki ta e resumen di loke ta e diferente modelonan meteorologico ta indica pa Aruba. Awe durante dia nos tempo ta varia entre parcialmente nublá y por tin rato cu ta mas nublá. Despues di dos or di atardi solo ta skerpi te ora e baha. Ayera diadomingo un ola tropical a move pasa den nos region. Detaye di esaki djis aki rato. Biento ta duro pa basta duro awe y e dianan cu ta sigui ta mas calor entre diesunor di mainta pa tres or di atardi cu un sensacion di calor cu por yega un averahe di 35 grado Celsius. Awe no ta spera yobida prome cu solo baha. Solo ta baha awe tardi 5 minuut pasa di 7. Tur cos ta indica cu awe nochi lo ta un anochi cla cu aki aya algun grupo di formacion di nubia cu lo pasa bay pusha pa e biento cu ta keda duro. No ta spera yobida ni prome of despues di meianochi. Mayan djamars den dia lo ta parcialmente nubla, en principio no ta spera yobida tampoco. Ban tira un bista riba desaroyonan di tempo riba Lama Atlantico y Caribe cu lo pasa cerca of leu di nos region. National Hurricane Center ta indica cu for di djasabra tardi 2 or cosnan a cuminsa bira mas activo. Den apenas 24 ora ta nace tres disturbio. Durante weekend cu a pasa, un sistema di presion abou no tropical, nombra como AL 95, a desaroya na algun 100 mia for di e costa oost di North Carolina, produciendo rafaga di biento. E condicion rond di dje ta favorabel pa un desaroyo tropical, cu tin un posibilidad di 70% chens pa forma den un tormenta tropical awe of den e proximo 7 dia. Aunke e disturbio aki lo bira solamente un molester pa navegacion maritimo. Pa mas lat den curso di awe djaluna, un ola tropical, disturbio numero 2, ta sperando pa sali for di e costa oost di Africa. Aunke e condicion no ta favorabel pa desaroya lihe, e tin posibilidad pa desaroya gradualmente durante e siman aki. Posiblemente un depresion tropical por forma mientras e ta move den direccion west-noordwest di Lama Atlantico cu un chens di 40% den e siguiente 7 dia. Zuidoost di Merca, disturbio numero 3. Mirando dilanti, tin pronostico cu ta anticipa un area di presion abou por forma na algun 100 mia zuidwest di Carolina den un par di dia. Aunke desaroyo ta slow pa cuminsa, tin indicacion cu e sistema aki por organisa poco poco durante mitar di e siman aki, mientras e ta desvia pa direccion noordwest. Ningun di e tres disturbionan aki ta un menasa pa nos region. Tirando un bista awo riba movemento di olanan tropical, ayera diadomingo mainta djesunor a yega y a pasa un ola tropical den nos region. Mayoria di su tempo ta pasando den Venezuela y otro banda di nos isla na e islanan Hispañola. Sin embargo, loke nos ta sinti ta solamente biento duro cu forsa entre 41 pa 55 kilometer pa ora, mientras e ola tropical a sigui su ruta direccion west. Y esaki ta e pronostico general di nos situacion di tempo pa full e siman aki. Nos ta spera cu e segmento aki por sirbi como un guia pa nos por ta informa kico por spera di nos situacion di tempo local, mientras e realidad general di clima ta impredicibel. 100 aña pasá, nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondementu di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro 100 aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial. Aruba Bank. This is the sound of chains breaking. This is the beat. cune. O Aruba ta nos dushi isla ta. Ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera ban uni y ban yuda. Sigui cu e tradicion, pa siguiente generacion. Eh, eh, tur man na laira, Setar semper creando. Deporte y enseñanza, Setar aportando. Cultura, el futuro, Setar conservando. Isla cu tecnologia, Setar semper innovando. Aruba and all Kaiso lovers, get ready for the island vibe and support our local talent. Join us at Culture Cafe on August 9th for the unforgettable night of Calypso music. Music. We got the Calypso rhythm, Calypso lyrics, and we got the Calypso talent. So talent. I think I win already. Come and get your tickets at Citgo Boulevard, Citgo Azoville, and also at pay.away. For more info for tickets, call 566-1819. Don't miss out, man. Don't miss out, man. Don't miss out on the fun. Support local, support the art, and of course, celebrate our culture together. Together. Man wearing stepping. August 9th, Culture Cafe. Get your tickets now. And let's party. Calypso time. This event is powered by Setar and Balashi. Y nos ta back den Nos Mainta, manera semper tur dialuna nos tin nos segmentonan, cual nos ta considera hopi importante, di vital importancia, so nan ta trece hopi informacion pa nos. Y nan ta parti di Nos Mainta pa hopi aña caba, shonan. Y aki nos ta referi na psicologo di cas, Mitzi Willems, kende tin Balans di Bida. Tur siman cu un tema diferente y un topico, sigur cu ta e request tambe by the way di tur bosonan cu ta wak por manda nos semper peticion pa trata un of otro tema den psicologia. Esaki ta den encargo di Dòkter Anders tambe Mitzi Willems, kende tur siman ta trata e topico of e tema cu abo ta desea. Ban wak e siman aki den e parti akinan di psicologia. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe mi kier a trece riba e tema di manifestacion. Hopi biaha nos a yegi menciona locual ta manifestacion, pero nos kier a trece un tiki mas riba e temanan aki pa motibo cu hopi biaha nos mente sin cu nos sa ta bira mas negativo pa cierto cosnan cu ta pasa nos rond of cosnan cu ta pasa afo den e area di locual ta e mundo, e pensamentonan, tur esaki. Awe mi kier a pa boso tuma tempo y pensa kico ta e cosnan cu ta pone mi no pensa riba manifesta algo positivo. Por ta mi ta bezig cu cierto cosnan of cosnan cu mi ta sinti mi mes culpabel, anto esaki no ta laga mi bay dilanti. Prome palabra cu nos mester traha riba dje, ki tanto culpabel bo mes bo ta sinti bo mes pa por haci algo productivo pa bo. Por ehempel, pensa mas na abo ken bo ta y e culpabilidad aki di cosnan cu por a pasa den bo bida anterior ta impidi bo bay dilanti. Si nos traha riba e palabra aki di culpabilidad interno, esaki por yuda bo manifesta miho cosnan pa bo mes. Esey ta e prome palabra cu nos ta bisa awe. Culpabilidad, traha riba dje, pordona bo mes y asina sigui y bay dilanti. Un biaha mas danki na nos segmento Balans di Bida. Nos ta back pa nos continua. Danki Mitzi pa e tipnan masha importante cu nos tin cu tene cuenta y scucha y sigui nan. Paso tur con aki, tur e detayenan aki no ta por nada. Nan ta profesionalnan cu ta dunando nos e informacion di un manera of otro nan ta yuda bo. Tin hende ta haña lihé, tin hende ta tuma un tiki mas tempo pero haci algo. Hunto cu mi, mi tin invita awe Milly Ras cu ta cu nos. Mi a conoce Milly Un algun siman atras na sentro di bario Brazil, ora lo bin konta nos di un flea market ku ta bai tuma lugar den luna di novèmber, pero awe nos ta bai kombersá kuné un poko mas personal, pasobra mi ta haña ku su storia òf su testimonio, kon ku nos por yam'é, por yuda kisas un persona, un hóben, un adulto ku tin mester di e informashon aki. No tin un kos mas bunita pa bo haña Kombersá ku un hende ku a eksperensiá algu i awe e ta un otro hende. I p'esei nos a invit'é. Milly, bon dia. Bon dia. Hopi danki pa apseptá e invitashon E ta un aki. plaser. Pasobra no ta tur hende ta gusta papia di detayenan aki, pero ami ta wak e mas bien e e ta sirbi komo un guia pa hopi otro ku Kisas ta den un situashon similar pa por sali i ta eksitoso manera ku abo E no ta ta solamente e persona mes afektá, sino nan familiarnan tambe, pa nan tin un tiki mas speransa. Hopi hende ta kere ku mi ta papia over di mi storia pabia ku mi ta buska atenshon i no ta asina. E e meta tras di keda papia erover ta no solamente yuda ami mes, pasobra ka un tiki mas mi papia erover, mas mi papia derover, mas mi tambe ta aseptá kiko a pasa mi. Mas esei tambe ta sirbi komo un ayudo personal na mi i e ta yuda otronan tambe i e ta mustra e balentia tambe ku bo no mester tin bèrgwensa di kiko aba pasa aden den bo bida pasobra kada stap ta un lekshon ku bo tin ku tuma pa bo futuro. Asina ami ta mir'el. Eksaktamente. Pa esnan ku no konosé, manera ami tampoko no konosé, nos kier tin gana di tene un tiki e storia di bo Kiko a pasa? Wèl, na mi wak, mi no ta konsiderá mi mes víktima ètòl. Mi ta konsiderá mi mes un survivor, pasobra una bes ku bo victimize bo mes, bo ta bai keda den e energia einanan i esei no ta bon. No por yuda bo. Eksakto, e no ta bai yuda bo den apsolutamente nada. Pero mi a pasa den hopi kosnan un tiki Fo'i su lugar desde chikito te ku dieseis aña ku m'a kai den droga i m'a end up riba kaya. Wow. Kiko pasa? No, no, mi ke bai diep den e, e, e prinsipio. Deep, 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 e prinsipio. E promé sla grandi ku m'a haña ta dia ku mi difunto welo a fayesé. Mi tabatin kuater aña i mi ta kòrda mi tabata hopi pegá ku mi difunto welo i esei ta loke a ègt Mi prome trauma ku mi ta kòrda ta esei, di di a yega i hayele morto riba kama. Esei ta. I esei tabata ku edat? Kuater aña. Ku kuater aña. I mi ta kòrd'el ful ful. Esei tabata e prome trauma. Di dos tabata ta despues mi a wòrdu manhandled, ban pone asina, desde un edat hopi chikito, desde nuebe te ku mi diesdos. Despues di esei ku diesseis mi tabata wòrdu unda ku mi tabata ta biba, mi tabata wòrdu severamente maltratá físikamente i a kondusí mi ku mi a bai fe kas. Mi a hui, mi a hui for di unda ku mi tabata biba, mi tabata bibando ku ku un hende einana, anto mi a hui for di einana bai biba riba kaya, anto a end up serka un guy ku tabata usa droga i mi a kai den droga. Wow. Pero pa un banda Kere mi ku mi a preferá di bai fe kas i bai riba kaya ku keda e denan i wanta sla delaster un mainta tur mainta tur No ta tin niun forma ku bo por a pidi ayudo òf? Mi a purba, pero again e persona ku tabata hasi tur esaki ku mi tabata tin un manera di manipulá tur hende rònt di nos ku tabata mustra mane ku semper tambe tabata ta e kulpabel di tur kos ku tabata pasando. Dus tu narcissist. Anto ya por fin awoki e tu kos a sali na klaridat si. Ta kosnan ku poko poko mi ta sinta hil di dje mane mane ami ta bisa hende tin sierto kosnan ku mi a pasa aden ku basically no ta bale la pena ma verwer kaba pero esaki ta un di e kosnan ku awoki resientemente ku a end up te riba Facebook. Nos a para te na wari polis tur e kosnan ei tambe. El a. E mes a zorg pa hasi el super outblown, dus dat. Wow. Ja. Ta kosnan ku nos ta pasa, pero den momentonan ei ku bo tabata riba kaya, kiko, kon e bida ta ta? Uf. Na mi wak mi tabata tin un, e mesun meneer enanan ku mi a bai biba serka dje. Laga nos pone, laga nos pone e promé momento ku bo a sali, dia ku bo a sali, kiko a pasa den momento ei? Unda bo a bai? Unda bo a bai buska un refugio, un dak, un kaminda? Unda bo a bai? Ok, e promé dia ku mi a sali, as in sali for di Sali for droga? di e kas, no, di kas. Di kas. Ku bo a bai end up riba kaya. Mi tabata tin e gai kinanan, anto e gai kinanan a bisa mi bin biba serka dje. Ami no tabata sa ke tabata deep den droga den e estado ei. Mi tabata sa ke tabata huma marihuana, pero no deep den droga den e estado ei, den e nivel ei ami no tabata sa. I ya mi tabata yòn, no? I mane mi a bisa mi a lanta den un ambiente di di puro manipulashon, anto bra e tambe tabata sa kon pa manipulá mi. Mi tabata easily manipulated. Mi no ta kulpa di un hende si di loke a pasa mi, pasobra mi ta kere ku Aunke mi tabata yòn, kada ken tin nan mesun choices i mi ta tuma responsabilidat pa mi pa mi choice di a bai riba kaya i bai biba kuné etcetera i a touch e droga pasobra mi por a bisa nò tambe i sali for di nan. Dus bo a konosé promé? Bo a Sí, mi konosé ta e gai e ta promé mi ta ku konosé mientras tanto promé bo ke ta esei. haña maltrato na kas? Eksakto. Ke men e ora ku bo papia bo a sali bo bai riba kaya, bo a sali for di e kas ku bo ta ta, bo bai den un otro kas. Eksakto. No ku bo bai No, Drumi e, bon e palo tabatin, den no, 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 e ta, mondi. el a, el a bai huur un apartamento pa nos. Ok. Dus, e, anto tras di e apartamento tabatin un, mi no ta gusta bisa e palabra, pero tabatin, ok, tabatin un kas pa adictonan ambulante. Ok. Mi no ta gusta usa e otro palabra. Tabatin un kas pa adictonan ambulante su tras, anto tabatin un dia ku mi tabata busk'é, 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 anto mi a bin hañ'é den. Bo a bin hañ'é den. Aha, anto asina e kos a evolve. I kon bo mes a end up den esei ayora? Well, e Den e tabata parti ta di droga. e tabata ta un manipulashon di òf bo ta us'é ku mi òf bo ta bai bèk bai sigui wanta maltrato. Wow. Ya. Un peer pressure presente Yes. tremendo. E tabata pisá pasobra e tabata un choice di èg wanta sla den mi kabes pa tur mainta delaster un bia ku e haya su smak di dal mi òf Keda einanan antora. Usa e droga e ora. Ya. E prome momento ku bo yega na usa droga? Uf. Wak, mi ta bai bisa tur hende esaki. Esunnan ku ta den adikshon ku por ta, kua kamera mi por wak? Si, si ta digo. Ok, esunnan ku por ta por ta den adikshon antora ta keriendo ku e prome hete lo bin bek, e no ta bai bin bek. Usando e droga pa kita e doló, Doesn't work. E ta numb e doló at that moment, pero bo ta bai hasi bo doló bira pió. Pasobra bo ta bai hasi, bo tin ku bai deal ku hopi mas trauma ku bo mes ta kreando pa bo mes. Esei ta e úniko kos ku mi por bisa boso, don't just try as much as possible to not do it. Pasobra pa resto di bo bida e ta bai ta un kos ku bo tin ku bai kòrda ku bo a hasi. Ami ta konsiderá mi mes pa resto di mi bida un recovering addict, pasobra every day is another day. Pero ku un konseho ku mi por duna boso, e no ta bai mata e doló, e no ta bai kita e doló, e no ta bai kita boso trauma, e no ta bai kita e personanan ku ta hasi boso daño. Úniko kos ku ta bai kita tur esei fe riba bo ta pa abo keda den bo true self, bo true identity, keda para riba bo bèrdat i keda ta bo mesun persona. Esei e ta. Defendé bo mes tot en mèt. Purba saka forsa fe unda no tin, pasobra e kos ku semper tur hende ta puntra mi kon m'a logra sali ta asina ki, asina ki m'a logra sali, pensando ku tur esunnan ku a hasi mi daño, tur esunnan ku a trauma mi desde chikito, ta bibando nan bida mane nada un pasa, i ami ta esun ku ta matando mi mes. I nan mes ta bon. Pasobra banda sera nos tin ku papia kon mane ke ta, hustisia no ta na nos banda. That's it. That's it. I ami tin experiencia den yega te wari polis, mi tawata holi stinky berdad pasobra mi tawata riba caya, mi tawata droga berdad pasobra mi tawata riba caya, pidiendo ayuda pasobra nan a cabi rape mi i nan a core mi. Esaki ta conan cu mi a biba den. Ya. Wow. That is life. Kon bo mes ta mira bo mes awe? Ah no, awe mi ta, mi ta oké. Mi ta oké, mi ta oké, mi ta oké. Mi a lanta mi negoshinan. Kon a bai ma ku pa? Bo sta wak mi? Mi ta. Bo haña apoyo di nan? Si, si, si. Durante e temporada duru? Bo tabata yama nan? Bo tabata komuniká ku nan? Mi, mi, di mi tata no hopi, sorry pa, pero bo sa ku bo yu ta hopi honesto. Di mi tata no hopi, di mi mama, mi mama tòg a bringa pa logra lucha i hiba mi Santo Domingo. Pa mi por a Bo get. bai rehab na Santo Na Domingo? Santo Domingo, pero mi no a keda hopi ei den. Pues esei tambe ta full un otro storia Oh my mas. God, nos tin ku invitá mas biaha. No, si, esei ta full un otro storia Wow, mas, pero mi no a ok. keda hopi ei den, pero mi a keda si biba na Santo Domingo pa un tempo, ora mi a bin bek, mi a kuminsá purba di saka mi mes afó. Mi a buska psikoloog, mi a buska sikiater, mi a bai Interná mi mes tambe na Hulanda. Dus mi mes riba mi mes un. Te men hopi kos ba hasi bo mes. Mi mes, korekto. Pakiko? Pasobra ku, again, mi ta den e pensamentu i mi a wak e asina, ku e personanan mes ku a hasi mi daño, nunka, dus Mi no ta wak nan, dus nan ta gewoon biba no manera nada no pasa. Anto ami ta esun ku ta sufriendo, ami ta esun ku ta struggle, ami ta esun ku ta yora, ami ta esun ku ta purba commit suicide. Anto por e ora ei mi a disidí di kuminsá buska un psikoloog mi mes, un psikiater tambe mi mes. Eigenlijk mi tabata tin, si mi no ta era dos psikoloog, mi no ta kòrda muchu bon kinan na Aruba. I na ultimo dòkter Van Galen a yuda, Van Galen no, Kingsey. Na ultimo Dòkter Kingsale a bin saka mi ful ful for di esei. Despues di hopi tratamentu ku Dòkter Kingsale, einan mi a disidí di bula bai Hulanda. Ora mi a yega na Hulanda mi a buska un ayudo sikológiko i abou nan tambe i sikiátriko. I awe bo ta? Mi ta ei unda mi ta. Awoki mi a Ma rond af mi hbo toegepast psychologie, hbo life coaching y mi a cabi slag di SPW, Sociaal Pedagogische Werker, y mi ta siguiendo e nivel mas alto tambe di Sociaal. Mili, hopi hopi danki pa comparti un tiki di esaki pa nos, pasobra e ta interesante. Cada tiki ta yuda, pasobra bo bay hopi, no ta historianan ta largo, pero cada tiki ta yuda y kisas tin un hende cu tambe ta den e situacion aki di un manera of otro, ta mira y bisa, ey, nos por. Claro, e ta posibel, e ta posibel. Hopi bon. Danki pa comparti e bunita storia No ta aki. problema. Y nos lo topa bek den un Sí, proximo definitif. edicion. Ke mi nos ta papia un poco mas di esaki y otro conan bunita cu ta bin rond di bo. Nos ta bai den un pausa y nos ta bek cu e siguiente invitado. De Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, De Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku De Florin Card Cashback di CMB. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional ku aspirashon pa bai di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta kla pa invertí den un kurso lokal of bai un bon seminario internashonal? Awel, make your move! Bo tin pensá di hasi un home improvement i drecha of ekspandé bo kas of apartment? Awel, make your move ku Facilito Cash Loans. Sintonisa nos akinan na Telearuba Canal 13 pa e Back to School Guide dia 11 di augustus 7 di anochi pa nos guia bo riba e tendencianan di mas nobo pa bo yu bai school full hip y empodera. Ey, pero wara nos ta ripitié tambe dia 15 di augustus y 18 di augustus 7 di anochi. Nos ta warda bo! Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bye bye, a yega, mi a bin spuit e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, Mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi pinche kabes. I danki pa ta hunto cu nos den nos mainta. Nos ta agradecido na cada un di bosonan y semper e bunita comentario cu nos ta haya unda cu nos bay. Nos sa ki amor incondicional aki nan ta grandisimo pa nos y nos ta aprecia esaki hopi. Ta p'esey tur mainta nos ta lanta cu hopi energia, entusiasmo Positivismo pa asina aki nos trece e cada un di e edicionnan aki pa boso. Hunto cu nan hende positivo. Ora nan ta den cas mi ta contento y ora nos bishita nan tambe por cierto, si basta tempo sin bishita nos, nos ta bay papia cu Sari pa nos haci un bishita. Paso Catherine cu Sari ta awe ke men ta cos bon nos e papia di Favi. Con a bay? Compa y cu bo Xiomara, danki pa tin nos den boso programa. Sari, konta mi un poko di bosonan, pasobra bosonan ta aktivo henter aña i esei mi ta gusta, ku kampaña, ku konsientisashon, pero ku hopi aktividatnan tambe. Ma wak asta boso, boso klientenan ta haña workshop awendia na Favi, boso ta bai full swing. Sí, korekto. Nos a nos a kuminsá aña binti 25 den full swing ku diferente aktividatnan di nos aktividatnan semanal di Favidu i tambe Gem. Esei mi ta konta ku Katia mi ta ku tambe lo por papia hopi di esei. Pero tambe nos tabata tin resientemente nos kurso di massage ku a bin di masahista di Hulanda. Dus awoki nos ta konta ku shete persona ku a tuma e kurso, di nan seis ta diploma kompleto i por por duna masashi di klasiko, relahante, di sport y tambe di stoel. Dus esey no ke men cu cosnan a keda eynan, e nificacion of e bedoeling ta cu den e un aña aki pasobra otro aña muy probablemente ta bay tin un ripiticion. E clientenan tin cu sigui e practica locual nan siña, haya enseñansa y pa asina nan por crea oportunidadnan pa labor. Dus Nos ke drenta den otro tipo di duna terapia, unda no solamente nos por brinda nos actividadnan semanal, pero tambe e cursonan cu nos clientenan por bira mas resiliente y crea oportunidadnan pa traha. Y claro cu e coaching, cu e guia social cu e clientenan ta haya di Favi, tambe nos muchanan cu ta bay scol, bo sa cu nos bisa no, nos ta den un otro tempo ku tin posibilidat. Nos no ta bai keda para keto na mira nos limitashon komo un opstákulo mas. I esei ta e parti bunita ku awor aki e portanan pa merkado laboral ta habri pa nan tambe. Klaro. Kual mi ta haña fantástiko, pasobra nan ta suposo tin un bida komun i koriente, shonnan. Mi ta bisa hopi bes un pais ta pone limitashon, limitashon no ta eksistí. Si nan mes no ta wak nan mes komo un persona limitá, pakiko nos trata nan asina òf no duna nan oportunidat? Anto loke bo sta hasiendo na Favi di duna nan diferente workshopnan, kursonan, fantástiko. Anto ki mas mi ta bisa atrobe nos kier di hendenan ku kier, nan ke demostrá ku nan por, te oportunidatnan tin ku haya Sari. Eksakto, i p'esei mes awe mi ta kinan, nos den ougùstus, Nos ta drenta den nos luna mas importante, pasobra ta e e siguiente periodo, ya cuatro luna, aña ta caba, pero tambe ta e periodo mas importante di Favi, unda nos accion di donacion ta bay start dia 28 di augustus, y tras di dje un sin fin di actividadnan. Entre otro nos tin cu bisa nos tin mas colaboracion di workshopnan na caminda, nos ta bay traha hunto cu plataforma di Aruba dentro di poco hunto cu meneer Rafael Barragan cu ta bay duna curso di fotografia pa persona cu limitacion visual. Wow. Dus algo cu tur hende a bisa ya pero mi no ta mira con e ta bay saca potret pero e ta e parti artistico e parti di posibilidad e parti di sin limite. Dus locual cu nos por mira, tin bia nos por transmitié den algo artístico tambe. Dus esei ta, y mi tin cu bisa tambe cu Rafael Barragan, cu ta un fotógrafo y tambe documentarista, ta profesional, tambe ta persona encarga den un video cu nos lo lansa awe den boso programa di Favi y e ta pa nos trece e mensahe di e empoderamento di nos cliente, resiliencia di e clientenan cu di Aruba, ken nos ta y pakico nos ta pensa cu un limitacion no ta stroba nos di bay dilanti. Wow, esey ta hopi importante. Enton Catherine, bo tambe ta parti di e team? Correcto, mi tambe ta parti di e team, dunando servicio, sacando nos personanan cu limitacion di bista for di isolacion, asina trece alegria den nan bida y laga nan sinti parti di nos comunidad. I esei ta parti bunita, no ta trahando komo un miembro mas, pasobra ami ta ami ta yam'é ora mi te nan ta un famia grandi e ta. Favi no ta pa klientenan, ami ta haye gewoon bosonan tur ta forma e nukleo di un famia. Anto esaki ta e parti bunita ora bo ta wak ku nan ta drenta kontentu, nan ta sali kontentu, asina e mester ta. Anto Katherine awor bo tambe ta parti di dje. Sí, mi tambe ta parti di esaki i e bunita ta ku bo ta wak kon nan ta desaroyá nan mes den nan áreanan personal, laboral tambe. Dus esei ta e bunita, no? Ku bo ta wak kon nan a kuminsá, algun di nan a kuminsá hopi shy, keto, será, kasi no ta papia, ora ki nan nan ta hopi soshal, open, durf di hasi hopi otro kosnan. Dus esei ta e parti hopi bunita di e trabou tambe. Kere mi ku si, anto awe nos a estrená video tambe, no? Ku e artista ku nan a traha pa bosonan, speshalmente pa boso. Kiko nos por expect por ehempel di bosonan como Favi den e siguiente ora Sari bisa cu aki di cuatro luna mi di pakico Sari tin cu bis'e cu aki cuatro luna aña ta caba Sari bo pone mi dal un shock na ma sinti un emergencia di haci yen cos pero kico nos por verwacht e cuatro luna cu ta bini. Si, nos ta bai tin e cuatro luna na manera cu Sari menciona e cuatro lunanan nos por bisa mas druk cu nos ta bai tin si Pasobra nos tin nos dia di garoti, nos ta bai tin nos caminata, nos ta bai tin hopi otro actividadnan tambe cu nos ta haci. Dus e ta echt un temporada druk, pero e druk dushi, no? Pasobra bo sa cu tin cosnan pa haci. Esnan cu kier join boso, boso tin boso pagina social unda nan por wak tur boso actividad con pa join bosonan? Si, nos tin nos Facebook, nos nomber ta largo, pero bo ta busca Favi Primavera, bo ta haya nos y riba nan bo por comunica nos. Si bo tin un persona cu bo sa cu tin un limitacion visual, Bo por contact nos y ora ey nos tambe por wak kico nos por nifica pa e persona. Si bo ta un hende grandi sinta na cas bo no tin nada di haci enton bo ta buscando un un uitdaging bo por bin contact nos tambe. Boso mester voluntario? Si, nos bo por ta bo ta contact nos y asina ey bo por bira voluntario tambe di nos cual ta algo cu nos tin mester di dje awor aki. Si, mi ta imagina no. Pero tambe e loke mi a puntra tur boso resto di activitiesnan, eventsnan tambe ta riba boso pagina social? Sí, nos ta purba di pone tur kos eriba pa update komunidat pa asina ei tur hende tambe tin un idea kiko nos tin na kaminda. Ki ta ki dia ta dia di garoti? E dia di garoti ta dia diesinku di òktober, pero nos ta kuminsá trempá, nos no ta mara solamente na un dia pero na un periodo eigenlijk ful aña i nos bo lo mira nos komunidat lo mira nos aktivo tur kaminda rònt i bunito ta manera ku bo a bisa nos ta un famia anto nos kier Invita esun na cas tambe pa bin join. Contact Cathy, anto yo rei cu nos lo por tin mas voluntario. Pasobra esey ta, esey ta locual nos mester. E trabao ki nos tine ta hacia 51 aña, pero nos kier pe bay cinco shen un aña, at least. Y, pero pa esey sigui nos mester voluntario di tur edad. Bo por ta un hoben tambe cu por ta bisa mi ta traha anochi, bin yuda nos parti mainta. E ta algo cu bo lo yena bo. I no lo tin, no tin un pago pa esei, e pago ta gratitud. E hendenan ki ta inspirá bo, nan no tin nada ku nan no por hasi. I nan ta asina alegre, asina, ami no sa, pero ora ku mi bai nan mi ta sali ful inspirá. E klientenan di Favi ta amazing i e nan mi ta bisa atrobe ora bo bai komo voluntario, si bo ta sinti ey somewhere, somehow ami ta down, mi falta sierto ku, Bai purba di ta voluntario. Bo ta wak ku bo bida ta yena ku kolor, ku alegria, shona di hasi un trabou ku por sierto riba bo CV bo por pone tambe ku bo ta yuda Favi. Ta yuda bo tambe pa mustra ku e parti humano ta den bo, pero tambe e parti bunita di duna bek. Ora bo bo duna di bo tempu, Sari, bo ta haye bek. Semper, semper. Awor nos ta bai wak si nos director tin e video kla ku nos por pasa e video kinano ku nos ke estrená tambe pa bosonan wak. E produccion di artista kinan cu por cierto a trahele cu hopi amor y cariño. Mi ta imagina y atrobe ora bo drenta Favi ta inspiracion bo ta haya shona. Nos ta wak nos tin un video chikito asina aki cu nos por no tin un video ainda nos ta bes ta wak cu nos haya esaki. Sari pa locual cu ta trata e parti di boso bo a bisa ora 51 aña ta bay caba? Si, 51 aña pasa. What? Si, nos a drenta 50, prome cu nos a bira wak y a caba, nos ta den 51, bayendo pa 52, ke men e tempo ta bula asina lihe. E tempo ta bay hopi lihe. E awor aki cuanto cliente boso tin en total? Nos tin un total averahe di cinco shen cliente Cinco cu a registra. Mi por bisa tambe cu juli ta ta nos periodo cu nos haya hopi peticion di clientenan nobo. Nos ta contento di mira esey y claro esaki ta un oportunidad di tambe pa si bo ta na cas, bo tin un limitacion di bista y por taba pensa di bin Fabio of bo saba duda. Djis bin, nos ta duna bo informashon, nos ta duna bo e guia, e guia soshal i nos ta kontestá un pregunta ku kisas bo ta sinta kuné. Sí. Anto, esei I pa ta hopi biaha famianan nos ta tambe, keda no? kuné. Hopi biaha e famianan tambe mester un guia, no? Klaro. Bo no sa, por ta e situashon ta nobo tambe, no? Perde un bista no ta algo cu tur hende sa con pa adapta y con pa deal tambe cu bo ser keri. Ke men nan por pasa semper bay pa busca informacion acerca boso? Sigur cu si, nos por splica e problema di bista y tambe duna bo e prognosis di kico tin bo tin cu spera. So di bia nos ta keda mara nos mes na un diagnostico y ya nos ta keda pensa of riba un solucion, no? Cu por ta un cura I tin biaha nos tin ku gewoon aseptá ku esaki ta e realidat, pero esei no ke men ku mi realidat ta stroba mi. Nos ta kontinuá, bida ta sigui, nos ta sigui hala rosea, nos ta sigui lanta tur mainta. Dus nos tin ku sigui ku e flow ei. Korekto. Awor, Sari, aki rato mas mas promé ku nos sera nos mainta, nos ta bai pasa e video kinan, so nos kier, nos tambe ke mustr'el. I durante di e siman aki, Pasobra e video kinan asina bunita, mi ta convenci cu nos tin cu us'el mas bia, nos tin cu pas'é. Awor, prome cu nos bay, e pashent of ya, e clientenan mi pone asina aki, di mas yong y esun di mas edad si caboso no? Ok, esun di mas yong, si mi no ta recuerda, bon, el bira un tiki grandi, mi ta kere lo tin un nuebe luna awor aki. Berdad? Si, y esun di mas grandi, Mi ta bira wak Katy, si mi no ta hera, pasobra nos ta tin un persona di shen aña, pero el a fayesé. Ke men segun mi awor aki nos ta di 94, 95. Ke men nos nos ta kategoria di edat ta di sero. Di baby bai juist. Si. Nos tin hopi bon koperashon. Mi por bisa tambe ku Favi su éksito no ta solamente mará na nos mes, pero tambe e koperashon di traha huntu ku IMSAM, Dus Ice Care Center unda nos tin hopi bon relacion di trabou cu nan. Tambe nos ta cu Wit Gele Kruis, Jeugdgezondheidszorg, Sociale Zaken y asina mi por menciona masha hopi fundacionnan cu ta traha hunto cu nos of organisacionnan chikito cu ta zorg pa e clientenan yega Favi. Ke men nos ta eyfo, nos ta trahando miho hunto y esey ta e meta cu nos ta bisa den e temporada aki ku nos bisa nos por a yega einan. Partners. E partnership ta importante. Pasobra huntu nos ta, nos tur por yuda un persona ku tin un limitashon no solamente visual pero den otro área bai dilanti. Katy i Sari hopi danki pa bosonan bini awe i mas aki rato nos ta bai pasa e video nos no ta bai kaba e show sin pas'é nos ta bai pas'el pa bosonan por disfruta di dje i kompromiso mi tin ku mañan atrobe nos ta pas'é ful e siman akinan mi ke gradisi bosonan I semper bai porta di nos mainta Tele Aruba ta habri pa boso. Boso sa caba. I e porta di boso tambe ta habri pasobra ha Sari sa, ami ta cla pa bai haci transicion ya banda. Hopi hopi danki Sari. Ok, masha danki pa. Pa ora ki nos si pasa pa Rosetta cu ta den fitness awe, awe ta djaluna bo a priminti cu awe bo ta bai haci actividad fisico. Aha, no bai faya mi. Awel aki bo ta hay un poco inspiracion pa bo cuminsa awe cu e actividad fisico. Nos ta pasa pa Rosetta. Welcome un bia mas den nos seccion Nos Fitness. Ami ta Coach Rosetna di Hartley Fitness Coaching. Mi ta situa akinan na Dakota Shopping Paradise y awe nos ta bay haci un workout usando un step. Awor mi sa haña hopi pregunta, kere mi, mi ta haña hopi pregunta. Anto un di nan ta, tin ora bo tin cosnan na cas, bo a cumpr'e un bia, bo a pone den cashi ward'e, pasobra bo no sa con pa traha cune, ya? Awel awe mi a disidí ku mi ta trese e step. Simpel, bo tin diferente sizes. Esaki ta un voorbeeld. Bo tin mas chikito, bo tin ku bo por his'é un tiki ariba. Pero awe nos ta bai mantené simpel, manera mi gusta. Simpel, fun and effective. Ok? Dus ki nos ta bai hasi awe? Mi ta bai mustra boso un par di exercise ku bo por hasi usando e step. Si bo no tin step, step, again, pa esunnan ku ta bay bisa mi awor Rosetna, pero mi no tin step, no ta problema, bo ta hasi e mesun kos sin e step. Ok? Deal? Ok. Let's go. Nos ta kuminsá march in place. Hopi bon. Kora e smal riba e kara. Nos ta lanta mahinta of por ta anochi bo ta bezig y nos ta ban train un rato. Duna e curpa un tiki energy. Ok? Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete, ocho mas. Warm it up. Hopi bon. Kora bon, hala rosea. Ok, awor nos ta bai hasi e prome move. Dilanti, tap. Dos, tres, cuatro. Kora bon, si bo no tin bo step, bo ta djis stap dilanti. Right? Ok, ban p'e. Hopi bon. Cinco, seis, shete, ocho mas. Go. Ocho, shete, seis, cinco, cuatro, tres, dos y uno. Marchera. Nos ta bai back to the basic. Prepara. Nos ta bai hasi e next one. Ki bo ta bai hasi? Stap riba e step y bai abou. Ariba, abou. Again. Hopi bon. Bo por hinka un tiki groove. Pone bo muziek ku bo ta gusta y bo ta bai. Hopi bon. Awor, si por ta bo tin un trapi na kas, bo por subi e trapi, e prome stap, subi bai. Esei tambe ta un option. Ok? Come on. You can do it. Five, six, seven, eight. March it out. Esei tabata e di dos. Ok, awor nos ta bai pa e di tres. Bo ta bai kuminsá meimei i stap na banda, wak. Stap. Very good. Ban p'e. Uno. Very good. I dos. Very good. I tres. Hopi bon. I cuatro. Eso, come on, come on. Cinco. Ey, bo ta haciendo bon. Cora bon, si bo no tin step, bo ta haciendo gewoon. Sina. I bai back. Ready? Super, march it out. Hopi bon. So nos ta bai ripitié un bia mas un rato, djis pa bo por kòrda un tiki i semper bai bo por bai bèk na e workout i apliké. Yes, make sure ku bo step ta règt pa bo nos kuminsá pa e second round. Ok, stap dilanti, uno, dos, tres, kuatro, sinku, seis, shete, ocho mas, come on, es eight, seven, six, awor nos ta bai di bia pa e number dos, ok, stap riba e step. Ay ay ay, very good. Come on. Hopi bon, wak kon simpel. I guess bosan ta bezig ta soda meskos ku mi. Si toch? Simpel, simpel. Keep it simple. Cuatro mas. Tres, dos y uno. Awor, march it out. Y nos ta bai p'e di tres. Bo ta bai stap dilanti y na banda. Very good. Nos ta keda aki na un rato. Hopi bon. Nos ta cambia un poco pa haci el simpel. Bo ta comprende? Nada complica. Very good. Ok, nos ta bay cambia di pia e otro banda. Ready? Stop. Hopi bon. Eso. Hopi bon. Nos ta sigui. Very good. Dos mas y uno mas. Hopi bon! Y march it out. That's it. Simple. Yes, nos ta bai kema nan ariba. Reach, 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 reach. Y laga e bai. Hopi bon. Stretch e mannan afo. E mannan ariba. Y bo ta bai stretch abou. Na final bo ta haci bo stretch y bin bek ariba. Cruza e mannan. Eso! Y un aplauso pa bo mes! Great job! Y asina nos a haci un quick exercise usando nos step, simple simple, not complicated, fun y hopi effective. Nos ta topa otro next time den un otro edicion di Nos Fitness. Y nos ta back. Danki Rosetna pa bo gym. Den termino di skol nos bisa ban gym. Danki pa e gymnastieknan di awe. Naturalmente movishon semper ta bon. Hunto ku mi e ta na bala bala awe. Pa nos tin placer topa ku Valerie Willer hunto ku nos. Valerie kon ta bai? Bon Nos a dia, topa mi ta banda bon. December. Sí, Ai, korekto, tempo sí, ta sí, bula, sí, no? ta bula, di bèrdat bèrdat. Hopi nice. I i tin un evento atrobe, nos tur ta pensa, e dianan aki e mente ta ban skol bèk. I pa esaki tin hopi aktividatnan ku tambe a bai den vakansi ta biniendo bèk pa asina ki yega nan parti importante. Entrante dia diesocho di ougùstùs nos ta bai kuminsá atrobe ku e lansamentu di e Let's Act. Korekto. Kiko ta Let's Act? Let's Act ta un proyekto, eigenlijk e ta un proyekto hopi mas grandi di Cede Aruba, kaminda ku hunto ku ayudo di Cultuurparticipatie nan a yuda, segun mi ta bintitres òf bintikuater diferente fundashon pa trese proyektonan kolaborativo i edukativo pa dus pa e pueblo di Aruba eigenlijk, no, pa diferente organisashon. Nos ta un di nan ku ta haya e fondo akinanan pa por lo menos seis luna nos hasi nos proyekto ku ta un, ya nos Di Fundacion Creciendo, dus Claro, Fundacion nos ta bay Creciendo, papia esey, sí. exacto, Fundacion Creciendo a haya e fondo akinanan pa eigenlijk sigui nos proyectonan, nos proyecto nos ta kere den arte di terapia eigenlijk, dus tur e disciplinanan di arte cu ta artistico, arte, musica, teater, baile, jardineria tambe, kono cu nos ta kere den djele pa duna muchanan e hermentnan y hobennan e hermentnan pa ta creativo. No, pasobra mi ta, si bo wak awor kinan ku inteligensia artifisial, bo no sa kiko ta e e e profeshonnan ku ta bai tin den futuro, no? Ke men nan mester ta kreativo, nan mester ta inovativo, i e ta algu tambe pa duna nan e hèrmènt pa e pas mental, no? Bo pinta, bo klei, algu asina nan ta trese bo asina hopi Mirando nos trankilidat. tempo moderno awendia, abo ku ta den esaki na e momento aki, bo ta mira e resultado di bo loke bo sta hasi, mi kier a bai un tiki riba esei tambe, Pero e tecnologia awe ta hungando un rol hopi importante den nos hendenan cu ta tuma e easy way, no ta haci mucho mas obra. Boso ta sinti e efecto aki? Bon, ainda no, mi no ta kere cu e e e ta un e ta un herment naturalmente, hopi mucha lo kier siña pinta riba un iPad bijvoorbeeld en bes di pinta di ilustracion, esei tambe ta un tipo di tipo di arte, pero bo mester siña pinta riba papel prome cu bo por siña riba iPad, e ta e ta e ta manera cu e ta semper. Dus, pero mi ta kere cu e e e mundo moderno ta duna asina hopi herment pa nan por sigui y crece den nan arte. No mi ta kere hopi biaha hende ta ta bruha cu un arte ta ta ora bo bay siña arte ta pa bo bay pinta, bo bira pintor of pa bo bira un un hende cu ta traha arte pero un e miho dokternan ta esuna artistico. No, e mihó abogadonan ta esun ku ta pensa artístiko, kreativo. Kada kos ku bo hasi ta un arte ku abo ta hasi. Eksakto. Anto esei ta lokual nos ke duna nan e hèrmènt pa it doesn't matter ki bo ke bira den futuro, ta inovativo i kreativo, ta duna bo e hèrmènt pa superá kualkier opstákulo ku bo tin. Konta nos un tiki di e éksito di esaki, kon esaki a bai desde su inisio i awor aki ku nos ta kla pa kuminsá. Bon, nos nos tin kuater aña ta hasiendo e after school program. E after school program ta ègt e e sistema mericano cu hulandes cu bo no ta haya bo ta haya educacion. Entonces bo ta haya educacion artistico despues di school. Keme nos haciele cu art journaling, nos haciele cu diferente disciplinanan y bo ta wak un diferencia enorme den e e den e muchanan, no. Mi ta nos tin diferente testimonionan di muchanan cu tawata eigenlijk bayendo pa No bai super malo na skol, dus op gegeven moment a bai mavo y tata tin eigenlijk havo cifranan di havo, pero dor cu nan a keda sinta un par di biaha no por a bai havo. Dus ey ta dan nos success story, pasobra cu e momento cu nos ta duna nan e atencion, duna nan e pasenshi y e hermentnan tambe pa trankilisa, pa tin e space no pa Kier miho pa nan mes tambe. Bo ta wak e diferencia enorme den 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 e hobennan y e muchanan cu ta join nos programa. Con boso contacto ta cu nan mayornan? E contacto ta hopi bon cu e mayornan, si, sigur cu si. Pasobra cu nos ta kere den esey tambe, pasobra cu e e e Creative Kids Club cu ta cay bao di Fundacion Creciendo ta e after school program y nos nos ta papia tambe hopi di e Creative Parents Club, kende nos ta haci tambe diferente proyectonan cu e muchanan y e mayornan. Pasobra nan tambe tene hopi difícil, nan tambe tene, nan no a falta tambe e educacion pa pa nan mes por duna. Dus nos ta kere tambe den duna nan tambe e hermentnan pasobra sino e ya You cannot pour out of an empty cup. No? Ke men nan tambe mester di e, e, e pasenshi, e amor, e tempo ku nos ta duna nan yunan, duna nan tambe. Nos ta ègt kere den esei. E programa aki ta solamente pa mucha? E ta pa mucha di ocho aña, nos tin dos grupo. Dus tur djaluna ta bai tin dos grupo, e muchanan di ocho pa diesdos i diesdos pa diesshete. Dus ègt tur dos grupo di edat. Ke men zowel e muchanan i e hóbennan. E gruponan ku ta join boso ta un grupo ku ta bai henter e aña òf e ta djis tantu temporada? No, kada dos luna nos ta bai ta na un kaminda. Dus nos ta kuminsá na Oranjestad, ku ta nos studio ku ta tegenover di Bula, banda di e cruise terminal. Nos ta kuminsá na Oranjestad, dus dia diesocho, nos ta keda dos luna einan ku nan ta haya diferente disiplina di arte. Despues nos ta bai diferente sentro di bario. Kamba nos ta bai sentro di bario Dakota, nos ta bai San Nicolas, nos tin Kolaborashon huntu ku biblioteka tambe kaminda nos ta bai hasi jardineria den Hòfi Joy, kaminda ku nan ta haya mindful gardening, anto nos ta bai ta na kon ta bisa na biblioteka di San Nicolas tambe. Ke men otro siman nos ta lansa nos website tambe ku bo ta bai wak unda tur nos ta bai, nos tour desde e Let's Act i e yama Past to Palette pasobra e ta e ta edukashon kultural kaminda ku nos ta Papia over di kiko ta hasi Aruba úniko, kiko ta hasi nan bario úniko, kiko ta hasi nan famia úniko i kiko ta hasi nan mes úniko. Kiko ta hasi nan tur úniko. Eksaktamente. Nos ta kuminsá na e isla, despues e bario, e famia, anto despues nos ta kaba na nan mes. Kiko ta eksperensia ku abo ta haña einan? Kiko ta, kiko nan ta bisa bo? Hopi biaha nos ta gusta hasi wega di nan ta inventá palabranan na papiamentu, dus nan mesun palabranan ku tin un kódigo pa nan personal. Anto Hopi hopi biaha di nan et et hopi no semper sa kiko ta nan kon nan kiko ta hasi nan mes úniko. Anto mi ta bisa nan wak lokual ta hasi nos úniko mes komo isla ta ku tin tres isla ta papia papiamentu. Esei ta lokual ta hasi nos úniko. Keme kiko bo ta hasi bo famia úniko? Keme tin biaha bo ta puntra por ta tin un palabra ku boso so ta bisa den un famia anto ku otro hende no No ta papia den famia, nos ta keda papia over di esei. Anto asina poko poko kiko ta hasi nan úniko. Hopi biaha ta nan mi mes, nan no por nan no por splika presis kiko ta hasi nan úniko, pero nos ta traha un obra di arte ku semper ta úniko pa nan. Ya. Bunita. Danki. Hopi bunita. Naturalmente bo tin un team ku ta trahando ku bo. Si, ami ku Josiane van der Biest ta e dosnan ku tin hopi tempu kaba ta hasi trabou akinanan voluntariamente. I awor e kinana ku nos ta kuminsá nos ta bai tin diferente artista ku ta bai yuda nos. Nos ta bai tin Caleto, nos ta bai tin Tuesday, nos ta bai tin Indra Stamper i diferente otro artistanan tambe ku ta bai yuda nos. Dus artistanan ta bin duna un man pa kon pa defendé e arte ku bo kier. Eksaktamente. Nos ta bai tin diferente di e artistanan ku ta bin pa duna e parti edukativo artístiko. Ami ta duna e parti di coaching i salud mental pa e muchanan ku ta art journaling ku ta diferente kosnan ku ta ya. bon pa nan, no? Crea habitonan positivo, kico ta un bon structura, bon structura pa siña, con nan cu ta cu ta mental health, esai ta mi parti. Awor den e parti, con nos ta haña contacto cu bo, kico nos tin cu haci? Nan ta yama mi of manda mi WhatsApp na cinco nuebe cuater, ochenta binti, e ta riba television, cinco nuebe cuater, ochenta binti, un nan por manda mi un WhatsApp of of yama mi pa mas informacion. Tambe nos tin nos Facebook page, The Creative Kids Club Aruba, y ora cu nos lansa nos website otro siman tambe e ta bay ta riba nos Facebook page. Hopi great. Mi ta contento di topa cu bo atrobe. Sigur. Y ban haci esaki pa bolbe bin bek. Sigur, no? Si, segun ta bay na e barionan bin bek, nos tin un tiki experiencia con e ta bay, pa sigui nos por sigui stimula. Si, nos por bin cu e centro di barionan tambe, pa nan tambe nan tin nan momentonan, pasobra esey ta un colaboracion cu nos ta haci cu e centro di barionan. E intencion ta pa nos colabora mas na otro paisnan, bo tin echt e buurt, buurtgemeenschapnan cu tin hopi con nan ta pasa den e centro di barionan, esey ta algo cu no ta E no ta mesun existente kinan, e ta algo ku nos ke promove tambe ku diferente organisashon bai den e diferente distriktonan. Keda pendiente di dje, dia diesocho e ta kuminsá na playa. Aha, i dia diesdos nos ta na Biblioteka Nashonal. Aha, dia diesdos na Biblioteka Nashonal bo pasa pa hasi inskripshon di esaki pa paña mas informashon i ta hopi leuk pa bo laga bo yunan partisipá den kosnan asina aki i nan ta bai have fun di dje. Y despues bira un artista. Sigur. Hopi great. Bira creativo. Fundacion Creciendo hunto cu nos. Despues di pausa nos tin mas bao. Hey abo! Aruba Airport ta duna bo e oportunidad pa biaha mundo henter cu su campaña Win Your Way to Happiness. Cu compra di trinta dollar of mas na cualkier tienda of restaurant bo tin e chance di gana un travel voucher. campaña aki lo ta valido te cu fin di october. Sintonisa nos akinan na Telearuba Canal 13 pa e Back to School Guide dia 11 di augustus 7 di anochi pa nos guia bo riba e tendencianan di mas nobo pa bo yu bay scol full hip y empodera. Ey, pero wara nos ta ripitié tambe dia 15 di augustus y 18 di augustus 7 di anochi. Nos ta warda bo! Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear: to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. I nos wak den nos mainte manera nos a primiti un rato pasá, nos tin un bunita produkshon di Favi ku nos kier bai laga bosonan wak esaki. Na parti final atrobe nos tin mustr'é. E ta e parti di resilensia, e ta e parti di perspektiva di esnan visualmente inkapasitá, ku un artista hinka den otro. Nos ta estrené awe, pasobra despues di mañan tin un persconferentie, lo wordo estrená, pero nos mainta Telearuba ta estrenando esaki awe. Ban comparti cu bosonan. I know the day has begun because I hear it dawn. I don't see the sun coming through the window, but I know it is there because of its warmth. My body finds its bearings before my mind does, and my fingers remember what others forget. Every morning I'm greeted by a world that wasn't made with me in mind. Doors that don't announce themselves, signs that don't speak, and paths that vanish unless I memorize them. Silences that no one fills because everyone looks but few truly feel. Sometimes I wonder, how do you build a life when nothing was designed for you? But I also know this. My world does not begin with what is missing. It begins with what I touch, what I hear, what I imagine. With every gesture that brings me closer, every voice that guides me, every space where someone thought, this is for you too, because the world exists. Not because we see it, but because we feel it. Hopi bunita esaki ta di artista cu a traha esaki tambe pa mustra con e dia ta cuminsa pu hende visualmente incapacita pero con realmente no ta locual cu nan ta wak sino loke nan ta scucha, nan ta sinti y nan por imagina asina nan dia ta. Hopi bunita produccion, danki na Favi tambe pa comparti esaki cu nos y sigur siman ki nos lo comparti y sigui trece informacion aki na nan pa tur esnan cu tin un persona un ser keri visualmente incapacita sa cu bo ta importante den nos comunidad y sigur pa Telaruba y nos mainta. Anto papiando di hendenan importante, mi nush ta cu nos, pasobra e siman ki tambe nos ta celebra, nos ta recordando y nos ta pone enfasis riba e Oro blanco, ami ta yam'é e lechi materno. Anto Minouche ta e persona indiká pa splika nos kon nos tambe ta uni nos mes na e dia di konsientisashon. Korekto. Bon dia. En prinsipe nos tin nos ta komo ta bisa selebrá e siman di lechi materna i eigentlik awor aki e aña aki nan a skohe Invest in breastfeeding, invest in the future. Dus nos tin ku invertí den lechi materna. Pa nos por inverti den e futuro, pasobra si bo wak bon, lechi materna ta e base cu mester pa tur mucha por haya y pa tin acceso pa haya y no solamente pasobra e ta nice, pero e ta bon pa su desaroyo, e ta bon pa futuro di nos tur, di ful e comunidad. Dus nan kier pa pone mas énfasis den e parti di tur caminda cu ta traha cu mama cu yu, dus manera Wit Gele Kruis, hospital, manera awor cu ama cuminsa un eigen praktijk, dus pa nos tin mas profesional riba e tereno aki y tambe na trabou, nos tin un ley, dus cu esey ta wordo mantene bon y den comunidad completo. Dus esey ta e area cu e aña aki nan ta pone enfasis riba dje. Anto tin un otro cosa cu nan ta bisa, healthy beginnings, hopeful futures. Pasobra cu lechi materna no solamente e ta saludabel pa e baby, pero tin mas effect. Por ehempel, e ta baha e gastonan di AZV, menos muchanan na hospital. Nos ta bay tin personanan na pia di trabou den futuro ora cu nan ta bay traha. Dus eigenlijk e ta pa comunidad completo cu nos kier pone, ja, e siman aki como World Health, como ta bisa den e siman di World di World Health Organization tin pa tocante di breastfeeding. E importancia di esaki, p'esei nos yama e oro blanco y manera Minusha menciona, no solamente bo ta crea muchanan cu ta crece, lanta saludabel, pero famianan tambe saludabel. Kico mi ke men kesey? Un mucha cu ta salu, cu mama cu tata no mester preocupa, ta traha miho na trabou, ta trankil, cu ora un mucha ta malo, e mama hopi bes no por ta na trabou, pasobra e tin take care di su yu. Anto e oro blanco akinan, e multi benefits cu esaki tini, ta e motibo di mas grandi pakico bo tin cu inverti bo tempo pa bo baby. Paso atrobe ta un rato nan ta chikito no mish. Despues nan ta crece, bo no por duna nan lechi pecho mas. Correcto, y locual cu tambe mi ta kere cu ta importante pa awo nos realisa, tin asina hopi producto out there cu mamanan ta pensa facil. No, bo mester cuminsa durante bo embaraso, no pensa mi ta cumpra e lo bay bon automaticamente, no. Durante embaraso bo tin cu bin les, p'esey mi ta duna les tambe pa prepara nan, no solamente via un buki, pero les personal, mi tin tur cos ta bende tocante e onderwerp, dus pomp, collectors pa colostrum, cosnan cu bo ta tapa pa hende no wak cu bo ta duna pecho, eigenlijk y tur e atributonan cu bo mester pa ora cu no bay bon, manera nipple shields, etcetera. Pero e bunita ta, si nos tur embrace y nos tur yuda otro pa e mama haya acceso unda cu mester y wordo doorverwezen, mi ta kere cu e ora e mama di berdad pa su situacion, pa e cu su baby por tin e, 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 con ta bisa, e omgeving, tur cos ideal pa e por logra tambe su meta locual cu e kier. Pasobra nos tur, y esey ta World Health Organization ta bisa pa e siman aki tambe, dos aña minimal di locual seis luna lechi pecho so. Dus hunto nos por make it happen. Yes. Y bo ta haya atrobe muchanan saludabel, menos e beneficio y investigacionnan a duna caba resultado cu muchanan cu ta hopi mas Tumando e oro blanco e lechi ei materno ta muchanan mas saludabel, ta muchanan cu tin menos problema, nan crecemento, nan desaroyo, formacion di e celebro cu ta hopi importante. Ta un di e tantisimo beneficio cu e lechi materno aki ta trece cu ne. Correcto, e ta boost nan inteligencia tambe. Dus eigenlijk No tin niun motibu pa bo no duna. Tensij e mama pa motibu médiko no por. Pero pòmpnan mester ta adekuá pa si bo ta traha òf no. No tur ora esun mas karu ta esun mas mihó. Bo tin ku wak kiko ta nesesario. Preferibel nos ta keda bisa lechi pecho na pecho promé, despues pòmp pa e mama por duna su yu, despues donor milk i despues fórmula. Dus E tin un, ya, un manera ku bo por hasiel ounke ku e e mundu di awendia tur mama ta pensa ta mas fásil mi pòmp mi ta duna despues, pero nos ta kere boga pa mama por duna su mes, pasobra esei ta e laso ku mama ku yu tin ku ta forever. I lokual ku nos ta mira hopi bunita na Aruba. Ku mamanan ku ta prepará nan mes durante embaraso ta haya ménos komplikashon na kumsamentu, pasobra e promé dos siman ta esensial pa nan no stòp, pero nos ta ripará ku hopi mama ta duna largu tempu, tres aña, kuater aña, ku bo ta bisa why? Pero nada mas bunita pa bo laga bo yu stòp na momentu ku e ta ready pa e face the world riba su mes. I e tambe ta sinti el, no? Ta algo natural ku e mucha lo sinti, now I'm ready pa lag'el. Pero mas hopi ta na e pecho, mas mihó e benefisio tin pa ambos, no? Pa e mama tambe, pasobra di bèrdat bo sa e bond ku bo ta Bo tin ku bo yu e ta unu grandi, Minush. No esei so, bo sa ku bo yu ta, bo ta dunando e úniko ami tin ami, ku bo kurpa ta diseñá i traha p'e. Pasobra Dios asina, el a traha nos asina perfekto ku e oro blanko ei ta pa bo yu. E ta diseñá p'e, siendo ku nos no ta bai papia malu di ningun otro fórmula òf nada, pero esei ta e bendishon i e regalo ku bo yu ta haya. Di un lechi traha netamente pa bo yu. Korekto, i hopi mami ta pensa mi mama no tabata duna dus mi no por duna òf e lechi no ta no t'ei, mi no por, mi mester alimentá ku algu otro. Pero e ta tur about e maneho. I tin hopi motibu pakiko lechi ta bira ménos. Tin produktonan ku por yuda haya mas lechi tambe. Ami mes ta bende un di nan y tin otro caminda tambe cu nan ta bende mane te y esey nan. Dus e no ta bay pa ban tuma esey y tur cos ta gefix. No, e no ta bay asina. Bo mester wak kico ta bay robes, anto hunto cu esey bo por haci uso di otro cosnan. Pero e ta nice pa wak cu tur mama cu ta na estado Kier duna pecho. Awo ami ta pensa e mamanan mester yega pa informa, bai les, buska mas informashon posibel pa bo ta prepara pa ora ke no bai manera bo ta pensa, bo sa ki pa hasi of bo sa unda pa buska ayudo. Paso tur trahador den kuido salud ku ta traha ku mama ku baby ta willing pa yuda. Esei ta bunita. Pidi e ayudo tambe paso nos it takes a village to raise a child. I nos tur ta ei, pero e aña aki nos tin ku wak pa tur trahadó den e sektor aki kolaborá, ban traha riba mas maneho, ban make it happen. Sí, korekto. I esei ta e parti bunita ku nos ta ku ta papia di invertí, invertí tempu, invertí bo konosementu, invertí e amor ei pa pa yuda un otro mama. Pasobra esei ta e parti bunita di e trabou. Pero ban papia esnan ku kisas tin un òf otro rason. Nos a papia awor di e mamanan ta haya komplikashon pa duna e yu na pecho. Nan por konta bo Minouche, abo ta coach spesialisá den esaki pa muchanan prematuro, muchanan tur tipo di problema Minouche sa di dje. Korekto. Nan por tuma kontakto ku mi na Lactera Borstvoeding en ergotherapie, pasobra mi ta den Cancer Care Center tambe, pero tur dos ta, como bisa, mi trabou. Pero kiko mi ta hasi? Mi ta duna les, mi ta bende, mi tin Lactera Shop, dus tur producto, pero mi ta hasi consultanan pa wak con mi por yuda abo cu bo baby pa e click back. Y na e respect cu e mama kier, si e mama ta bisa ami kier pump so, fine. Nos ta bai wak kon nos por hasiel e optimal pa pump. Si bo ta bisa, mi mi tin problema na trabou, mi ta intermedia na trabou. Si bo ta bisa, no, mi mi no ta gusta pump, pero mi kier mas na pecho, nos ta wak kon nos por hasi. Tin biaha nan tin lip tie, tongue tie, mi por hasi ehersisios, mi por siña nan stretch pa wak ku sin Kon bisa ku nan tin ku bai pa kwartele, pa klive, ku tòg nan por duna pechu ku un deep latch. Mi ta splika nan e manera kon lechi pechu ta traha. I p'esei mi ta keda ripití, durante bo embaraso bo tin ku bai deep. I mas deep ku bo bai, mas gana bo tin pa hasié i ménos chèns ku bo ta bai stòp tambe na kaminda. Pasobra kere mi, doloi tete ta un problema serio. E ta un palabra di berdad. E mamanan ku ta duna pechu sa tin biaha dje Di berdad. Anto tur ora ta bai bon. I tin ora ku no ta bai bon, e ora ei e palabra ta surgi doló di tete. Pasobra ta asina e ta. Minouche, mi ke gradisí bo i danki di berdad pa semper ta ei pa trese tur informashon aki pa e futuro mama, pa e mamanan ku ta ei, pa tur esnan ku kisas mester un òf otro guia i yudansa. Bo ta ei na Aruba pa duna bo konosementu i kompartí esaki. Ok. Hopi hopi danki. Di nada i mi kier a bisa tur e maminan Happy Breastfeeding Week. You're doing good. Oh yes, esei ta e parti bunita. Bo ta hasiendo bon trabou, no preocupa bo. Pero pa awor aki, ban wak con bon trabou esnan cu ta wak nos trafico, ta vigile di cerca, manera experto den trafico manera Thomas Ruiz ta bin trece diferente situacion pa nos tur siman con nos mester comporta nos mesionan den trafico y respeta e reglanan di trafico. Nos ta pasa pa Thomas. Un bon dia mi siguidornan di e seshon di trafiko di Nos Mainta. Akinan ku bo servidor atrobe Tomas Ruiz. Awe nos a disidí bin pariba di brug. Bo mester a sa ya hopi yamada y solicitud pa bin haci programa tambe riba seccion di trafico aki pariba di brug. Manera bo sa, e Secret Hotel a habri, caminda nobo a worde traha y e densidad di trafico a bira mas druk. Dus esey tambe tin su consecuencia. Awe mi ke habri programa na San Nicolas cu e famoso cruzada aki na e Anker Cora, net na e salida di Colony. Manera bo ta wak aki hopi auto no ta ni para pa wak si tin contrario cu ta bin fe Greyfield. Lubida kinan cu bo tin cu duna dos manera preferencia. Esun cu ta bin di Greyfield pa drenta Colony ta bo contrario, bo no mag bira dilanti bo contrario y bo tin cu para den e cruzada pasobra esun cu ta bay Main Street ta bo man drech. Awor nos wak un bicicleta ta biniendo for di Greyfield y un auto saliendo for di Colony y ta masha natural pa e auto no dun'e preferencia sin sa cu e bicicleta ta su contrario. Dus ke esaki mi ke ilustra pa e departamento concerni sea pone borch na unda bo ta evitá pa e hendenan haña nan den problema, pió turista ku no ta kustumbrá ku e kaminda aki. So bo tin ku kòrda ku e kaminda aki nan, ku e krusada aki ta ful di asfalt. Ke men e no ta manera ántes ku tabata di santu anto asfalt tin preferensia riba santu. Dus tene na kuenta ku ora ku bo ta sali for di Colony bo tin ku duna una bes mas bo kontrario preferensia. I bo tin ku para e nanan i duna bo man drechi preferensia. I velosidat shownan. Baha velosidat so nos ta koriendo hopi duru riba nos karetera. Mi ta spera ku esaki hopi koke ta duidelijk aki nanan i bo mester sa. Bo servidor mane semper Tomas Ruiz. Si bo tin algun sugerensia òf komentario òf si bo ke tuma kontak ku mi tokante un Parti di trafiko aki na Secolas of Savaneta of unda ku ta na Aruba, bo por tuma kontakto ku mi na 569 4285. Bo por WhatsApp mi riba 569 4285. Ta un placer. I nos ta bek danki na Thomas Ruiz ku semper ta presentá situashonnan den tráfiko i ta duna hopi advis tambe ora ku kasonan ta yega por ehèmpel na korte, mirando tambe situashonnan ku tin ora ta presentá. Anto mester un eksperto den tráfiko semper bai bo pa tuma kontakto ku Thomas Ruiz. Huntu ku mi nos tin un eksperto ku awe, por sierto e dia di awe, Djaluna nos ta bai tin un enkuentro atrobe ku mayornan ku pa nos hendenan autista i pa mi e support group aki ta hopi importante. El a kuminsá i e ta bayendo super bon. Kada luna tin un eksperto invitá, kada luna tin un tema ku lo elaborá meimei di mayornan, meimei di nos hendenan. Mi ta yama dushi i úniko ku ta nos hendenan autista. Anto awe Paola ta huntu ku nos pa konta nos un poko djaluna awe Unda ki ora esaki ta tuma lugá? Danki Xiomara Biahmans pa invitá nos na nos programa. Wèl, nos tin nos di tres enkuentro di mayor. Awe nos tin, nos ta sumamente excited pasobra nos ta bai tin tienda di edukashon. Sí, e ta e lo bai ta super great mi sa, pasobra informashon ku lo bai bin. Mi no ta duna detayes pa ora mayornan sign up, pero nos ta bai tin tienda di edukashon, nos ta bai tin cake contest i nos ta bai tin Byron Lesir ku lo bai Pa konta un tiki di nan eksperensia pa loke ta edukashon. Esei ta hopi great kon a nan mester konta kiko nan a pasa dor di dje. Vooral e parti di enseñansa ku nos sa ku esei ta un otro tema tambe. Mi ta kere den den transkurso di lunanan esei tambe lo mester bin Un eksperto vooral den parti edukashon, pasobra esei tambe ta algu poko difísil pa nos hendenan outista, no? Akinan mi ta papia di mucha bai te na esunnan di mas grandi, ku ainda, ainda shona nos sistema no ta ful kompleto pa aseptashon, inklushon. Esei mi ta haya jammer, pasobra asta Hulanda, Paola, ta tumando esaki hopi na serio pa ya no bai distingui skol speshal anto skol normal. Nan ke hasi un fusion ku tur Muchanan normal a laga ku nos ke yama nan i hende speshal tur ta bai sinta den un solo klas. Anto esei ta e parti bunito, so e ora ei nos ta papiando di inklushon. Sí, korekto. Nos ta papia di inklushon ora ku bo tin un òf dos mucha, pa bisa si nos ta papiando di averahe ku tin e gemelde di komunidat outista ku tin na Aruba, nos lo por expect ku tin di un pa kuater mucha Ku ta den aspekto den un klas. E por ta asina ku algun mayor, algun dosente no ta wak esaki visibel, pasobra e por ta manera nos bisa no e grado un pero ku e ta leva òf ku tin sierto kosnan rònt ku no ta despertá e momento e partinan sensorial. Awe nos enkuentro ta bai tuma lugar na Nort diesnuebe, e ta na One Healthy You. Danki na espasio ei ku nos por trese esaki enkuentro na mayor. E ta bai ta seis ora i mei pa ocho ora i mei. Nos ta bai tin e invitadonan manera mi menshoná tienda di edukashon, Byron i Kay. I despues nos lo bai hasi un connection entre mayornan ku semper lo ta leuk na final nan por konta un tiki di nan ervaringnan anto e ora ya esei ta trese e konekshon entre e komunidat. Interkambio di informashon, no? Sí, sí. I e ta e ta habrí, e ta grátis? E ta kompletamente grátis. Nos no ta kobra pa esaki. Danki na nos sponsornan ku ta hasi ku nos por hasi esaki posibel. I ya nos ta suma kontento pasobra esaki ta e enkuentronan aki ta bai tuma lugar te ku desèmber. Wow! Sí. I manera mi ta wak ku kada bes nos ta haya mas eksperto pa bin riba diferente tereno pasobra Esaki ta importante, ku mayornan sa ku awor aki tin un grupo i kada bes segun mi ta birando mas grandi, òf no Paola, ku e mayornan ta atendiendo awor mas hopi paso einan bo ta interkambiá, bo ta sinti ku ey bo ta wak mi no ta mi so den e boto aki, mi tin mas mayor ku tambe ta pasa den menos kos òf similar òf nan ta asta yuda mi kon pa mi mi solushoná fix un problema. Sí, mi ta haya algo hopi leuk, ya esaki lo bira nos di tres enkuentro. I mi tin ku bisa ku mi ta topa algun mayor riba kaya, nan ta duna nos algun tips, dus nan ta bisa, ey tal por ta esaki lo bin konfort of lo ta un great episodio pa e next enkuentro. Dus e mayornan ta interesá den e enkuentronan aki pa suport otro. Esei ta hopi bunita. I awe ta warda tur hende. Dus nos ta warda tur hende, nos ta invita tur hende pa sign up. Si bo no a logra sign up, no ta problema, bo por djis show up, esei tambe ta posibel. Nos ta bai tin extra room pa dus tur hende ku no a logra sign up, pero bo sa di repente a logra make it, bo ke make it. E tin mayornan ku kisas ta bisa mi ke bin ku Mi yu autista por bin ku nan? Wel, aktualmente nos sala no ta hopi grandi. Nos no tin manera instrumentonan adekuá, por ehèmpel si tin un mucha ku mester tin un espasio pa su so, des e ta bai ta un tiki fastioso. Nos a haya esei den preguntanan si nos lo por tin òf un lugá pa take care di muchanan. Jammer nos ta traha voluntario, des nos no tin ègt ful un personal pa take care di e muchanan mientras cu e mayor ta bin na e support group. Pero manera mi ta bisa danki na mi mama y mi tata na mi casa cu semper ta support mi bo sa pa mi por bin na e encuentronan aki di manera voluntario. Des mi ta expect cu algun mayor por por ta dividi entre otro. Regel un hende cu por wape. Correcto, alvast. Nos lo nos fechanan ta stipula caba des bo por planea esaki un tiki van tevoren pa wak ken por wak bo yu pa bo. Mi sa Como mama ta dificil pa laga un otro hende take care, foral cu ta parti anochi, cu tin un proceso di drumi, etcetera. Pero ya, e informacion ta sumamente importante. Y valioso, y valioso. Awor e next encuentro ta dia prome? E dia prome di september, dus e next encuentro. Ainda nos no tin e persona encarga cu lo bay duna e charla of trece informacion, pero si nos lo anuncia esaki cu Na tempo. caminda nos ta anunciele. E manera semper na caminda nos mainta ta invita nan. Boso semper ta welkom pa sí, pasobra e ta importante pa nos keda mustra ku e tin un grupo di enkuentro, di supòrt, di Fundashon Autista ku nan ta willing pa yuda bo, pa trese informashon. En bes di abo bai buska informashon, nan ta pone un kaminda pa bo por nada. Bo por bin, bo por haya tur informashon, hasi pregunta. Kompartí, skucha otro mayornan ku ta konta di nan anekdotanan òf kon nan a resolvé un problema ke men e nan bo ta sinti bo, bo no ta bo so. No sinti bo bo so, pasobra bo no ta. Anto esaki ta e momento ideal pa konektá. Sí, asina mes. Mi tin ku resaltá, Xiomara, ku nos ta haya welo, wela ku ta bin skucha e support bo. Dus esei ta hopi leuk pasobra e ora nan tambe kier bira parti di e solushon òf di e inklushon serka nos komunidat autista. I esei mi ta e bunita, pasobra pa bo por lanta un mucha autista, nan mi duna un un rekomendashon hopi grandi di kurason, bo mester tin tur hende on board, tur tur hende rònt, no un dos so òf un hende so, bo mester tin tur hende ta komprondé ku e persona ei ta un hende autista, pa bo por yud'é, pa tur hende ta riba mesun liña, ku e mesun maneho, ku e mesun direkshon, pasobra una bes ku un no ta hasi Lokual ku ta e programa, solamente a mete un programa bo tin ku den otro pa bo yu, e nan e kosnan ta kuminsá pega, ta kuminsá tranka. Pasobra bo ta kuminsá, en bes di yuda e mucha, bo ta kuminsá bruh'é. Anto ta importante pa bo bai na fundashon, por ehèmpel awe nochi, hasi pregunta. Ounke bo ta bisa, okey, e parti di enseñansa no ta muchu loke mi ke sa, no ta nada. Djis bai pa bo por hasi pregunta. Pasobra einan Tur hende ta liber pa papia, ke men bo por bini i bo ta papia. Sí, semper nos ta papia un tiki over di en general, dus e no ta bai solamente na e tópiko ku nos ta bai papia, manera Xiomara menshoná. Dus mayornan por bin ku pregunta, sí kisas anos mes no tin e respuesta ei, dus tin hen, tin otro mayornan ku ta bin ku nan ervaring, nan, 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 nan diferente experiencia y asina ey nan ta bond cu otro y pensa ah esaki kisas ta funciona esaki no. For di mañan nos tipsnan pa back to school ta pa cuminsa riba nos social media dus e ta importante pa mayornan stay tuned con nos por haci e transicion di back di vakantie pa school cu ta hopi importante vooral cambiamento di school, transicion di klas nobo, si bo a cambia school, klas, maestro, etcetera, uniform, tur esakinan ta hunga un E rol. drumimentu, pasobra por ta bo ta laga e drumi extra, laat awor, pero e tin bai bek. Kon bo tin kuminsá siñ'é ku ei tal ora ta bai bek? Pakiko tal ora bo ta bai bek? E parti di komementu tambe atrobe ta importante. Sí, shona, pasobra anochi tambe bo ta bai duna un persona autista un kuminda ku tin hopi suku den dje, Anto e ora no ta bai drumi. E no ta bai drumi. Si e hopi bes tambe nos tin ku tene kuenta ku e parti di alimentashon, pero mi ta sigur den transkurso di e lunanan aki boso ta bai tin eksperto pa asta papia riba e tipsnan kinan. Pero riba boso Facebook boso ta bai tin e tips pa back to school, no? Si, nos ta bai tin e tipsnan. Nan ta bai kuminsá kore for di mañan. Des asina e mayornan por stay tuned tiki kiko mi por expect. Pa e transition, kiko mi yu por expect pa e cambio di di e transicion di ey mi tin bai drumi mas trempan of con mi ta aplica esaki si por ehempel mi ta di vakantie ainda of mi ta tuma ban bisa otro siman pa bai vakantie ainda cu tambe ta por toch ta un tiki dificil pa e transicion. Dus esey tambe ta un recomendacion pa tuma vakantie at least un siman prome cu school habri anto ora bo por tin e siman ey na cas cu e transicion por bai un tiki mas fácil. Sí. I pa splik'é tambe ke ta bai ta algo bunita, pa kompañ'é, kisas e dia ei bo no ta djis drop e bai, bo ta keda kuné. Tur e kosnan ei ta rekomendashonnan ku bo lo bai haya riba e Facebook page tambe di bosonan, di Fundashon Autista, korekto? Korekto. Nos ta sumamente entusiasmá pa e enkuentro awe. Mi ta spera ku nos lo tin unda pa sinta mayor, des ku nos ta full house. Des un kordial invitashon atrobe na tur mayor ku ya ku kier sa un tiki mas over di edukashon riba e spektrum. Fantástiko. Paula, hopi danki i danki pa bo kontribushon komo mayor, komo miembro di fundashon i tur esnan ku ta den Fundashon Autismo. Ey, pècha af pa bosonan, kada un di bosonan, kada un di voluntarionan i kada un di e mayornan ku ta hasiendo nan bèst. Sa ku nos ta orguyoso di bo. Nos sa ku bo ta hasiendo bo bèst i ku bo tin un yu asina precious, special, ku nos tambe ke yuda pa e shine un poko mas. Hopi danki na bosonan. Pa ora aki e bon konseho, aki rato nos tin muchu mas. Bo sa ku Pastor Marcel Balochi ta ku nos, anto bo sa ku e weekend akinan ta bai tin un aktividat grandísimo pa un proyekto hopi, pero hopi bunita. Aki rato. The Heavens Hair Studio Supply, pa bo cambio di look, pa e corte ey desea of e peinado ey ideal, The Heavens Hair Studio Supply ta expertonan pa yuda bo cu cualkier look cu bo ta desea. Bishita nos na Sero Blanco 16K of yama nos na 583 7377. The Heavens Hair Studio Supply. Den ultimo minuutnan di e programa nos ta kombersando awe meinta ku Marcel Baloche. Marcel, kon ta bai? Bon dia. Bon bini, bendishon. Bon siman pa bo. Pa bo tambe, Ivan. Famia kompleto. Naturalmente nos ta trobe para adelante e temporada di bai skol bek. I Marcel semper ta preokupá i pendiente di nos muchanan ku tin mester, nos famianan ku tin mester di un ayudo. Paña, tas, loke por pa asina ki e mucha por drenta klas bek. Danki Ivan, bèrdat bèrdat esei nos ta bezig kuné. Nos tin dos ta bin tras di otro. Nos ta kuminsá ku djasabra awor, nos tin entrega di material pa e proyekto di e Rehab Center. Tur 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 hende ku tin palu, plywood, cement board, sheetrock, tur hende ku ke duna algu pa yuda nos drecha e trailernan, ta bon bini. Bin bo ta konosé nos fundashon, bin bo ta wak e trabounan ku mester wòrdu hasi, bin bo por bira un boluntario i tambe bo ta bini nos ta papia ku bo si despues bo ke ingresá. Ok? Tur eseinan nos ta bai hasi djasabra awor. Nos trailernan ta pone riba e tereno di Iglesia Aliansa Nobo temporal, wardando nos tereno bin kla. A kuminsá traha riba nan kaba? Si, si, nos a kuminsá kaba. Djasabra awor tin trabou grandi, ta bai tin limpiesa, nos ta hañando baki di di Ecotec. Danki pa nan koperashon i tin hopi hende kaba kuminsá bisa ku nan ta bin yuda i nan ta bin trese kos. I bo sa ke ta bunita? Hendenan yama bo bisa, Ami ta bini, nos ta bini. Abo ku ken? Ami ku mi kasá. E ta un kos hopi bunita. Nos ta nos ta gradisí Dios pa djasabra awor e ta un éksito kompleto ku tur tur hende ku ke duna un man ku material òf finansieramente por bini i nos ta ei pa sirbi. I otro siman djasabra dia dieseis nos ta bai tin nos Close Donation Day di tur aña na Iglesia Pentecostal di Aruba na San Nicolas, ya den e edifisio di Ibero High School. Einan nos lo tei for di shete or di mainta te tres or di atardi, kaminda nos ta duna paña pa muchanan. Nos lo tin e famoso sopi tambe pa prepará nan. Ya, e sopi t'ei pa prepará nan, pa lanta nan, pa nan bai skol kontentu. Mayornan por bin ku nan yunan, nan por kis loke nan ke. Nos ta pidi pueblo ku pa koperá tambe. Nos t'ei henter siman anochi, nos t'ei mañan anochi, nos t'ei djabièrnè anochi, nos t'ei djadumingu anochi. Ke men, bo por trese bo paña. I e siman despues tambe nos lo bai t'ei den siman E ta algu ku ta semper ta keda. Sí, e ta algu ku ta keda. I e aña aki nos a ripará ku e nesesidat ta grandi. Nos tur sa prijs di kosnan a subi. Wow! M'a wak un tas poko dia di skol, m'a wak e prijs, mi di, e e, esaki si ta fuerte, tempu ta bai skol no tabata asina, pero a wak e, ayayay, e tas ta manera un flus ruman. E tas ta manera un flus, anto mi ta bisa, e e prijs aki ki ta, e ta pro studiante o anti studiante, pero e tas ta bisa bo ku e ta e ta waterproof ku tur e kosnan ei, bo komprende? Anto pero e tas su prijs si tabata gordo. Awel nos ke pidi mayornan ku ke sostené muchanan ku no ta alkansá, ya, nos sa ku gobièrnu a yuda, nos sa ke e e e. E sèn ku gobièrnu ta duna a subi, pero ta parse tambe ku huntu ku e sèn ku gobièrnu a duna, e preisnan tambe a subi. E manera di ta hopi kos tin, hopi faktor tin, kos a bira karu. Ku si bo ke yuda un hende, nos ta dispuesto na na tuma e kosnan, pone nan kòrda bon for di etui di skol, sapatu den bon kondishon, jeans, polo shirt, tur tur loke bo por duna, nos ta ei. Hopi na nos skolnan awendia tin unifòrm. Nan tin nan uniform di bai skol kuné. Bo ta boso ta take care di esei tambe? Bon, si, si bin un uniform di skol, si e persona ta bai mesun skol, e por tum'é, si. Si, si e ta bai mesun skol e por tum'é. Pasobra bo no por tuma un uniform di un skol ku bo no ta bai. Loke mi ke bisa ke mayornan òf e pueblo si nan tin uniform ku ta bon, Si, uniform ku ta bon, kuid'é den bon kondishon. Bo sa kiko ta algu bunita? Antes mi ta kòrda dia mi a kuminsá mavo, mi a kuminsá ku e tas di mi ruman ku a kaba mulo. Ja. Ke men di, e ta tin ku kuida su tas pa pas'é over, bo sa, e tabata un legacy, e tas a kore den famia. Anto asina nos ta bai. Wèl, e kosnan asina mester sigui awor aki i e ta yuda baha gastu, pero e ta trese amor den kas. Klaro. Bo sa kada bia ku bo siña un mucha duna algu pa un otro mucha, ta un un insentivo di amor pa asina E e sinti ku dunamentu ta un bendishon. Pasobra e Palabra di Dios ta bisa, Tin mas bendishon den duna ku risibí. Anto a yega tempu pa nos, meimei di nos, nos sostené esnan ku tin ménos rekurso. Eksakto. Sí, sigur sigur. Pasobra e ta e ta algu nesesario den den tur manera pa nos saka man i yuda. Pasobra ora bo yuda un hende, Ivan, no wòri ku e e hende no yama bo danki, pasobra danki ta bin djariba. Sí, pasobra hopi bia e hende no sa ta ken a yud'é. No, e no sa ken a yud'é. I mira aki, di un manera òf otro Dios ta bendishoná bo. Asina ta. Di un manera òf otro bo ta hañ'é, pasobra bo a sembra bon, Dios ta kòrda riba bo. I men di hende no no preokupá, diasabra dia dieseis nos ta na Ibero High School, Iglesia Pentecostal di Aruba, nos ta ei for di shete ora i meinta te tres or di tardi of tin bia te kuator, Pero e depende. djasabra mes hende por trese kos of Nan por bo ta trese pidi pa djasabra pa boso tambe, por wak trese nan? djasabra tambe nos ta hala un banda, nos ta wak nan. Claro. E pero nos ta kòrda tur hende ku ku trese kosnan ku bon, trese Ya. kosnan bon, no trese kosnan shushi, no trese kosnan Kibra no trese paña djabou, trese gewoon kamisa, kason ku tur eseinan pasobra nos a ripara ku si bo trese ondergoed e hende hendenan no ta bai no ta bai kuné no ta bai kuné. Asina ta ku trese sapatu hint'é, trese tur tur los pia sapatu bo comprende, trese kosnan ku bo ta sinti di ègt wèl esaki ta bai sirbi no anto nos tin sigur ku tur ta bai. Wak tur aña hopi hende ta bini. I mas bunita e kosnan ta, mas smak tambe hendenan haña di bai ku nan. Klaro, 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 esei ta hopi. I pero tin komersiante ta duna dos kosnan bon tambe? Tin komersiante ta duna kosnan bon, i aña ki nos ta spera tambe ku mas lo duna, mas lo duna. Tin komersiante duna kosnan bon i nos wak nos a haña, nos a yega di haña polo shirt, safety shoes, Tremendo! Hopi, hopi mes. E dia ei tabata un dia ku hopi mayor a keda, Ata, mira nèt loke mi yu tin mester. Esei mi ta gusta. Nèt loke mi yu tin mester. Anto nos tin eksperensianan grandi di hendenan ku ta ei seis ora i mei di mainta pa nan drenta i piki lokual ku nan tin mester. Pasobra bo ta bini ku bo shopping bag òf si nos tin saku, ta piki bo ta piki bai, bo no tin nada di wak rònt. Bo ta hañ'é na size caba. Ok. Yega bo ta yega kue e color y loke bo tin mester. Pero bosan ta controla esaki? Bon, controla, so tin hende ta gusta aprobecha di ey, No, nos ta bay cu mas, controla pa bo, yes. no, no, bo no ta bay cu demasiado. Nos Yes, ta, nos nos cora ta tin mas hende, controla no? pasobra tin mas hende ta bin bo tras, bo no ta bay, bo no ta bay cu cos cu bo no tin mester. Bin busca locual cu bo tin mester, anto poco poco, pasobra fe djabièrnè anochi nos ta prepara e mesanan. Pa ora djasabra, wak, e a yega momento ku nos a kambia, nos tin, nos a tin ocho mesa, nuebe mesa, nos mester a kambi'é kuater bia. Bolbe yena atrobe. Ok. Pasobra hende ta yega piki, buska loke nan tin, nan ta bin tras di otro. Men hende ta bini, nan ta buska loke nan tin, nan ta bai kuné. I kos ta kaba i nos tin kahanan den banda ku nos a saka bèk pone riba mesa atrobe. E ta e ta un trabou bo sa di kurason, un trabou boluntario, pero nos ta mirando su frutanan. Hopi importante tambe pa nos muchanan ta material di skol, den sentido buki, schrift, kisas bo tin schriftnan ku bo no ta usa ma nan ta bon, nan ta bon, bo no a us'e, bo no ta bai tin mester di dje mas, bo por hasi donashon di esaki, pen, potlood, detayenan. Etui, pen, potlood, etui, kos ku ta karo, stift, calculator. Calculator, ma mi a mira un kabayero un par di aña pasá duna un calculator ku tabatin nesesario pa un mucha ku ta bai VWO. VWO, exacto. Ke ben di era era dun'é, anto era duna su paña tambe ke era bai prom kuné, pasobra e ta bai Hulanda. Juist. Ke ben era duna un un flus masha bunita mes i mi ta kere ke esei ta un kos ta sali di kurason, ke men di loke bo tin pa duna den bon kondishon no no keda kuné na kas. No keda kuné na kas pero no lag'é para einan pero tres'é pa nos hañ'é djasabra dia dieseis i nos ta priminti bo tambe ku lo tin un tremendo chicken soup a la carte einan pa bo hañ'é gratis pa bo hañ'é gratis i bo disfrutá. Pero no lubidá djasabra awor tambe dia nuebe nos ta warda bo riba e tereno di Aliansa Nobo, Iglesia Aliansa Nobo, einan bo ta mira Esei ta keda trailer na unda? E ta keda na Parkietenbos. Parkietenbos 27. Si bo tin kos awor aki bo ta skuchando mi anto bo no por transportá nan material, nos ta bai pone den prensa tur lokual ku nos mester, den media bo ta bai mir'é. Si bo tin awor aki anto bo no por transportá nan, 740 32 37 òf sinku Perdon, laga mi keda 740 32 37, pa mi no bisa un numero bes. Juist, Bon? den einan. Aha, 740 32 37, anto yama mi, skibi mi, nos ta atende bo pa nos tin bo adres i pa nos por buska loke bo tin di material na bo Kiko ta e kas. material mas nesesario ku bo ta Material haña? mas nesesario ku nos mester ta plywood tres kwart, nos mester di sheetrock, nos mester di cement board, nos mester di palu dos pa seis, palu dos pa kuater i di mes skruf pasobra tur kos ta wòrdu di skruf. Ja. I despues ora nos kaba di drecha e frame kompleto nos ta bai na fèrfmentu. E ora e Sí, fèrfmentu ta sí, kuminsá. e ora e fèrfmentu ta kuminsá, sí. E parti elektrisidat paden tambe E ta kla? parti elektrisidat paden nos tin ku pone i awa tambe. Ke men tur loke bo tin na pa awa, tubo pa awa i tubo pa lus, waya, tur e kosnan ei. Nos nos ta bai publiká tur loke nos mester pa asina nos por yega na. Kisas ta bon pa papia un tiki atrobe pa hendenan ku no a mira e programa aki i no sa di esei pakiko eigenlik e trailernan aki ta. E trailernan aki ta e prinsipio di un rehab center pa hende muhé. E trailernan aki ta seis trailer ku ta bai wòrdu rekonstruí pa nos arma nan den tres. Un di nan ta bira oficina, e otro ta bira un lugar di training y esun otro ta bira cushina. Dicon e oficina pa nos por papia cu hende, lugar di training pa nos por trata hende, cushina pasobra den e cushina ey nos tin caba pa nos cuminsa duna cuminda na muchanan cu ta yega fi school merdia cu no tin cuminda. Ya. Anto asina nos ta cuminsa y despues e lugar pa hende keda den dje ta wordo traha di bloki. Pero mi ami ta kere den tur cos cu ta cuminsa chikito y crece. Nos ta cuminsa chikito, bin wak djasabra, kiko bo por yuda cu nos, bo ta wak den ki estado nos ta, anto bo ta bisa wel ami por yuda, ami por yuda, ami tin tal cos. Bin si bo ke traha un ora, si bo ke yuda nos corta e yerbanan cu a crece meme e trailernan, pasobra awa cay hopi e ultimo lunanan. Tur yudansa ta bon. Bin wak tambe con e tekenen ta i kiko e ta bai bira. Esei nos ke. Bin ku bo idea, bin pa nos papia, bin ku bo konseho, paso e proyekto ta di pueblo. E proyekto ki no tin koló. Komprende? E ta di pueblo. Tur hende ku bini, ya nos a manda invitashon pa ministernan, nos a manda invitashon pa parlamentarionan, pa asina tur hende, nos ke hinter Aruba bin wak, bin pa nos papia, nos ta pone mesa, nos tin tent, bo sinta bo dje i nos t'ei. Djasabra dia nuebe, fei mainta trempan te atardi pa tur hende por bishita i tur hende duna nan idea. Hopi bon. Marcel, hopi danki pa Danki comparti na bo. esaki i semper ta akinan cerca nos na Nos Mainta pa nos por comparti esaki i esaki aki duna un update con esaki ta bayendo, con esaki ta bay. Danki, si. I naturalmente bo tin paña, bo tin algo bo por haci uso di dje, probecha di oportunidad aki, yuda un otro hoben, un otro mucha, mayornan cu tin mester esaki. Sigur sigur. Papa Dios ta duna bo e bendicion ei bek di un of otro manera. Danki Marcel. Bon, danki. Despues di e pausa nos ta bin ku e parti final di otro edicion di Nos Mainta. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Y asina ki tambe poco a poco nos yega na e parti final di otro edicion. Ami ta desea bo un bon siman, tur cos bon y nos ta topa na e siguiente programa y mi ta lag'e pa semana. Claro, colega Ivan, danki na bo, na tur nos coleganan, na tur nos invitadonan, abo cu semper ta acompaña nos den cada edicion. No lubida despues bo por bay wak tur edicion cu manera bo kier riba YouTube. Bo ta type Telaruba, Nos Mainta, e fecha bo ta haya tur. Bo por disfruta di dje. Nos ta bay cera cu e promo bunita kinanan, cu por cierto mañan e ta worde lansa oficialmente, pero Telaruba haya primicia, Nos Mainta di esaki. Danki na Favi, caminda cu e ta un reflexion con e bida eigenlijk ta di un persona visualmente capacita, pero con su dia ta cuminsa y con e ta sigui. Ivan, bunita mensahe den e promo kinanan. Pas feliz dia. I know the day has begun because I hear it dawn. I don't see the sun coming through the window, but I know it is there because of its warmth. My body finds its bearings before my mind does, and my fingers remember what others forget. Every morning I'm greeted by a world that wasn't made with me in mind. Doors that don't announce themselves, signs that don't speak, and paths that vanish unless I memorize them. Silences that no one fills because everyone looks but few truly feel. Sometimes I wonder, how do you build a life when nothing was designed for you? But I also know this. My world does not begin with what is missing. It begins with what I touch, what I hear, what I imagine. With every gesture that brings me closer, every voice that guides me, every space where someone thought, this is for you too, because the world exists. Not because we see it, but because we feel it.